Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa New FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations and the number one and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Marso 1 tuig 2000 or Abril 1 tuig 2026. Sa aton sining pagpangalagad subong is Holy Wednesday. Now, kag at the same time, ti amuning hambal nila balang subong man ko no. May pipila sini ka mga pagpati man, may kantanan sa April Fool's Day. Now, sa aton sini nga mga kulturan, but mas ginobserbar sa karon niya kag ginapamalandungan ang Holy Wednesday sa aton sini karon nga mga kabombo. Sa gihapon, inimulagan nimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover kag karon sa mga nagapanguna, dalaguan sini nga mga balita diri man sa aton sini nga pagpangalagad, aton sini nga pagtalakayon diri man sa pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby kamo sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa mga nagapanguna nga mga balita lokal. Ini ang Bombo Hanay sa Udto diri sa Bombo Radio Iloilo. Ang Provincial Task Force on Road Safety yara karon sa Blue Alert status sa pagpasiguro man nga mangin malinong kag matawhay at the same time safe ang mga dalanon sa bahin niya sa probinsya sa Iloilo, hilabi pa sa mga kultura naton nga nagapadulong sa tagsa sini nila ka mga destinasyon, mga kultura naton nga nagapalauli nagikan pa sa iban siniya or nagkalilain nga bahin sa pungsod man or pungsod dito iya sa may Metro Manila, ang iban within the province and the city malang nagapadulong sa pila ka mga lugar sa probinsya sa Iloilo gud nga mag-obserbar sa Semana Santa. Nagapamati kamo sa Bombo Hanay sa Udto. Sa pihak sining bahin eye care building kag bagong police station sa distrito sa Molo inagurahan ni Mayor Raisa Treñas. Sandig sa alkalde, ini ang ginumpisan sa iya sining amay kag subong man magahatag sang kaygayunan para nga makaresponde sa mas madali aton sini mga kapulisan pananglitan nga mayara sa mga insidente nga nagkalanabo sa nasambit sini karon nga distrito sa distrito iya sa Molo. And syempre, kung may eye care building kitabot silingon mayara man kita dira sa mga nagkalailain sini nga talatapan, just like sa Bureau of Fire Protection kag iban pa nga sarang nga makahatag sini sa nagakaigo iya nga bulig sa tion nga kinahanglanon ang serbisyo. Bombo Radio Iloilo. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, mga units sang van sa Tagbak Terminal posibleng nga mabuhinan kasunod sa nagapaday nga pagtaas ang gatong sa ining mga biyahe sa nasambitan sining terminal subong nga Semana Santa. Wala man sang pagbag-o suno pa sa pila ka mga driver. Ini ang Bombo Hanay sa Udto diri sa Bombo Radio Iloilo. Samtang sa pihak sining bahin sa aton sining kulturan, istoryahan naton kay ang Santo Papa na diri naglaom nga si President Donald Trump makitaan ang ang katawhayan sa iya sining paminsaron nga tapuson na uruntatan ining kinagamo dito karon sa Middle East nga nagaepekto na sa bilog sini iyang kalibutan, may kantanan sa kuga man sang ekonomiya angot gani banwa sa sining pagpugong sang Iran nga makalabay dito ang mga barko nga alagyan kung sa diin ining mga barko nagakarga sa 20% nga supply sa crude oil sa bilog sini iyang kalibutan. So madamo sa karon sa kapungsuran ang labing apektado sining nasambitan nga giyera sa Middle East. Lakip na diri ang pungsod Pilipinas nga as per
reports nagikan sa aton sining mga opisyalis man sang gobyerno may kutob bulan sang Hunyo na gid lamang kita nga supply karon iya sang produktong petrolyo. May mga announcement man coming from liquefied petroleum gas industry nga ang ila sining produkto nga LPG ang magasaka sang 20 pesos kada litro. Bombo Radyo Iloilo. Ako ni madalakuha ng mga balita, issues kay impormasyon nga tutukan ta diri man sa palatuntunan. Bombohanay sa udto sa gihapon. Kaupo ni mo lagari mo ang kurman Bombo Cham Blanco Hoover. Nagapamati kamo sa Bombohanay sa Udto. Ang Santo Papa si Pope Leo XIV nagalaom diri nga si US President Donald Trump ang pagtapuso na ang ginagamo dito iya sa Middle East. Sa ini siya ang nagpanawagan sa pag-untat sang pang-atake or violence sa sining antes pa man iya sang adlaw sang pagkabanhaw or Easter Sunday. Suno pa mga biyan sa pahayag diri sa Santo Papa. Now, sa aton sining mga kabombo, sining niya, I am told that President Trump recently stated that he would like to end war. Hopefully, he's looking for an off-ramp. Hopefully, he's looking for a way to decrease the amount of violence, of bombing the people. Mga biyan, muning ambal sang pumuluyo, no? Sa sining panawagan man sang Santo Papa. Sa aton sining karon niya nga mga kasimanwa. Dugang pa sila diri ang Santo Papa, no? Isa kuno ka significant contribution kung nakakson ang dumot, no, nga nagatugaman sang pagtaas pagid kag pag-init sang mga emosyon kag balatyagon sang tagsa-tagsa sa sining nagapadayon gani nga Middle East war, no, sa aton sining mga kasimanwa ti bangon man nga naghilapit ang Easter Sunday, no? At sinya nagakaangay gid lamang, no? Kag it should be the holiest and most sacred time of the whole year. Siya ti mas mayo pa nga mauntat na ning kinagamo. It's a time of peace, a time for deep reflection, but as well But as we all know, rather, once again, in the world, in many places, we are seeing so much suffering, so many deaths, and even innocent children sa aton sining mga kabumbumo ni kuno nagakalamatay. So, ginalauman sa Santo Papa nga mayara man na sa nga posibilidad nga magpanuktok sa tagipusoon ni President Donald Trump nga untato na ang kinagamo dito man iya sa bahin karon sang Middle East. Bombo Radyo Iloilo. Inalantaw man gani sang presidente sang Estados Unidos nga posible 2 ka semana or 3 ka semana ang nasambitan sini karon iya nga pagtapos na sang kinagamo dito sa bahin karon sang Middle East, no, kag kung may tsansa mauntat naman ini para nga tibisan pa, no, makabalik na kita iya sa normal, hindi na magbalakuon ang aton sining mga kuturan diri nga labing impektado, partikularmente ang mga mamumugon, ang mga driver kag ang mga ordinaryo nga pumuluyo sa nga pungsod sa Pilipinas. Na sa aton sining mga kasimanwa ang desisyon kuno hindi iya kay sa bahin sa Estados Unidos, kundi yara iya sa desisyon sang Iran nga kon buksan niya ang Strait of Hormuz, no, para iya nga magbukas sa paglabay sa mga barko nga nagakarga sa 20% sa supply sa crude oil sa produkto petrolyo sa bilog sini iya nga kalibutan. Ginpahig ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga batok sa sining gintawag nga trans-terror regime, no? Na isla na kuno ang itsura sa Middle East sa aton sining mga kasimanwa, no? Ang US kag ang Israel sa aton sining mga kasimanwa amo ning ila sining nangin komento matapos nga ang Iranian president nga si Masoud Pezeshkian
nagapahayag sa presidente sa European Council nga ang Tehran magahimo sang necessary will agod nga unta na ang gera kag ang enemies sa aton sini nga mga kabombo, pabaloon ang ila sini nga mga kaway nga hindi na sila mag-flare up sa liwat sa aton sini nga mga kabombo. More on this sa aton sini nga pagpangalagad pagkatapos kid lamang sang mga dalakuan kag mga nagapauna naman ng mga balita kaupod sa Bombo News Center. Sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay unang araw sa buwan ng Abril taong 2026 at ngayong araw po ay Miyerkules Santo na kilala rin sa tawag na Spy Wednesday bilang ika-4 na araw ng Semana Santa. Ginugunita sa Miyerkules Santo ang pagtataksil ni Judas Iscariote kay Jesus kapalit ng 30 pirasong pila. Isang paalala ukol sa katapatan sa Diyos sa kabila ng tukso at pagtataksil ng mga kaibigan. Sa ulo ng ating mga balita, abangan humamaya sa ating mga pangunahing balita mga terminal. Nagrehistro na ng libu-libong pasahero ngayong araw. Ang mga biyahero naman mas pinipili daw na mag-commute dahil sa taas presyo ng produktong petrolyo. 5 malalaking pantala naman sa buong Pilipinas binabantayan dahil sa malaking bulto ng mga pasahero. Samantala, mahigit 44,000 na pasahero dumagsana sa mga pantalan ngayong umaga ng Miyerkules Santo. Sa iba pang mga balita, abangan din mamaya si Pangulong Marcos nag-anunsyo ng karagdagang 1.28 billion pesos na ayuda para sa transport workers. Ang supply ng langis sa Pilipinas aabot pa raw ng 51 days. Reklamo namang plunder laban kay Senator Jingo Estrada at dating Senator Bong Revilla sinusuri na ng Department of Justice bagong paglabas ng resolusyon. Samantala, Department of Health Secretary naman at 16 na iba pa sinampahan din ng reklamong graft. Sa ating provincial report, abangan humamaya pamasahe patungong Boracay lalo pang tumaas. Ang turismo naman sa Baguio City inasahan namang maapektuhan matapos ipagbawal ang pagkuha ng larawan sa sikat na Lion's Head. Sa international news naman, tutukan mamaya ang Amerika maaring matapos na raw ang digmaan sa Iran sa loob ng 2 hanggang 3 linggo ayon kay US President Donald Trump. At sa ating sports balita, abangan humamaya ang NBA superstar na si Stephen Curry balik na sa full practice matapos ang 2 buwan na kanyang absence. At live nationwide via satellite, dumako tayo mga kabumbo sa ating detalye ng mga balita. Binabantayan po ngayon ng Philippine Coast Guard ang pagdagsa ng mga pasahero sa 5 pangunahing pantalan dito sa Pilipinas. Kinabibilangan po ito ng Batangas Port at mga pantalan dyan sa may Cebu, Iloilo, Bohol at Oriental Mindoro na pawang nakakapagrehistro ng daan-daang libong bilang ng mga pasahero sa tuwing nagkakaroon ng holiday exodus. Bagaman halos lahat ng pantalan ay nasaan pong magkakapagrehistro ng pagtaas ng bilang ng mga pasahero, sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Cayabyab na ang mga naturang puerto o mga pantalan ay may kakayahan na i-accommodate ang malaking bulto ng mga pasahero dahil sa maraming tinatahak na ruta at mas maraming shipping lines na nakarehistro sa mga ito. Kabilang sa mga paunahing binabantayan sa pagipagtulungan o sa iba pang ahensya tulad po ng Philippine Ports Authority ay ang posibleng pakapagpuslit ng mga kontrabando, pagkakapagpasok ng mga kulurum na passenger vessel, seguridad ng mga pasahero at iba pa.
Sa kasalukuyan mga kabombo, nanatili raw na maayos ang biyahe sa lahat ng mga pantalaan mula noong nairehistro ng Coast Guard ang pagtaas sa bilang ng mga pasahero nitong araw ng Sabado, Marso 28. So sa monitoring natin simula ng Sabado, ang ating pong nakikita na medyo critical ports na makikater po ng maraming pasahero ay ang area po ng Batangas, Cebu, Iloilo, Bohol, and Oriental Mindoro. Ngayon po, wala po tayong nakikita and ang layunin naman po ng Philippine Coast Guard dito sa mga safety and security measures na inilatag po natin is to have a zero maritime incidents po sa buong observance po natin ng Semana Santa. We are in close coordination naman po with other enforcement agencies, kasama po ang PPA at saka Marina. Pahayag po yan ni Commodore Noymi Cayabyab, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Sa kaugnay na balita, nakapagtala na ng pagdagsa ng mga pasahero sa mga pantalan sa bansa ngayong Miyerkules Santo, Abril 1. Ito ay sa gitna pa rin po ng pagbabakasyon ng marami pauwi sa kanilang probinsya para gunitain ang Semana Santa. Sa monitoring ng Philippine Coast Guard hanggang kaninang umaga, nakapagtala ang ahensya ng 22,135 na outbound passengers habang 22,503 na inbound travelers naman ang naitala. Na nasa kabuuan po yan na mahigit 44,000 na individual na nagtungo sa mga pantalan sa bansa. Kahapon, araw po ng Martes, ay nakapagtala rin po ang mga otoridad ng 186,952 outbound passengers at 152,492 inbound travelers o sa kabuuan, pumalo po yan ng halos 340,000 na pasahero. Base sa pagtaya ng Philippine Ports Authority, inaasahang papalo po sa 2.46 million ang mga pasaherong daragsa sa mga pantalan mula po yan noong Marso 29 hanggang sa Abril 15. Ito ay mas mataas kung ikukumpara sa 2.41 milyong pasahero na naitala noong nakalipas na taon. Kadalasan naman pong naitatala ang pagtaas ng bilang ng mga pasahero kapag Miyerkules Santo, kasabay nga ng pagsisimulang pagbiyahe ng marami bago ang mahal na araw o ang Huwebes Santo o Biyernes Santo. Patuloy naman na naka-heightened alert ang district stations at substations ng Philippine Coast Guard hanggang sa Easter Sunday o Abril 5 para mapangasiwaan ang dagsa ng mga pasahero sa mga pantalan. Sa halos kaugnay pa rin pong development, tiniyak naman ng Department of National Defense na manatili itong nakabantay sa kabuuan ng Semana Santa. Sa mensaheng inilabas ng National Defense Department ngayong araw na pirmado ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., ipinaabot ng ahensya ang pakikibahagi nito sa obserbasyon ng Semana Santa, isang sagradong panahon para sa panalangin, pagninilay at pagbabagong buhay. Sa kabila nito ay tiniyak ni Secretary Teodoro na manatili itong magbabantay sa anumang uri ng banta, mapanatural man o man-made threats, kasama ng Defense Department ang lahat ng mga attached bureau kasama ang Armed Forces of the Philippines na magbabantay para masiguro ang kaligtasan at kapakanan ng bawat mamamayang Pilipino. Matili rin anyang nakadeploy ang mga sundalo sa kabuuan po ng Semana Santa. Kasabay nito ay hinimok din ng National Defense Department ng publiko na isama sa panalangin ang kalagayan at kapakanan ng unipormadong hanay na nanatili sa kanilang duty habang ang buong mundo ay ginugunita ang mahal na araw. Nagpaalala naman po ang Department of Health sa publiko na mag-extra ingat laban sa heat-related illnesses, gayon din sa pagbiyahe ngayong Holy Week break. Ngayon po na nagsimula na nga po ang break para sa Semana Santa. Payo po ng health officials sa mga biyahero na magdala ng maiinom na tubig, maging ang pagkain, ang maintenance medicines at first aid kits. Binigyang diin naman ni Health Spokesperson Undersecretary Albert Domingo ang kahalagahan ng pagiging hydrated para maiwasan ang dehydration ngayong mainit na panahon at iba pang sakit bunsod po ng mainit na kalamidad. Inirekomenda rin ng health official ang pag-inom ng malinis na tubig sa halip na juice o soft drinks para maiwasan po ang dehydration at thermal dysregulation. Paliwanag pa ni Undersecretary Domingo na marami sa mga dadalo sa religious activities ngayong Semana Santa ay mga senior citizen. Samantala, pinag-iingat rin ng Department of Health ang mga debotong nagpaplanong makibahagi sa tradisyonal na penitensya, gaya ng self-flagellation at pagpapako sa krus dahil sa banta ng impeksyon.
Inaabisuhan ang mga makikibahagi sa mga ganitong tradisyon na linisang mabuti ang mga sugat at iwasan ang pagligo sa mga ilog o dagat. Ipinapayo rin na magbanlaw ng malinis na tubig sa bahay na lamang, gumamit ng sabon at gamutin ang sugat gamit ang iodine. Magpapakalat naman ng medical teams ang Department of Health sa mga lugar na karaniwang inoobserbahan ang ganitong mga kasanayan. Nakataas naman na ang Code White Alert sa mga ospital simula pa nitong araw ng Lunes para matiyak ang kahadaan ng mga ospital na rumisponde sa emergencies hanggang yan sa ika-6 ng buwan ng Abril. Sa kaugnay pa rin po mga development mga kabumbo, update po tayo mula dyan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange. Inaasahan po yung pungdagsa ng mga pasahero simula ngayong araw. Mga biyahero, mas pinipili daw po na mag-commute muna dahil sa mataas na presyo ng mga produktong petrolyo. May update po dyan, live report si Bomboy Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Ever, tinatayang tataas ang bilang ng mga pasahero sa mga bus terminal ngayong Miyerkules Santo. Ayon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, inaasahan ang pagdami ng mga biyahero ngayong araw dahil half day at work from home na lamang ang mga pasok sa mga tanggapan ng gobyerno. Ito ay upang mas maagang magsiuwian ng ilan sa kanilang mga probinsya ngayong Semana Santa. Sinabi ni Parañaque Integrated Terminal Exchange spokesperson Jason Salvador na mas pinipili na ngayon ng ilang motorista ang mag-commute kaysa gumamit ng pribadong sasakyan. Bunsod yan ng patuloy sa pagtaas ng presyo ng gasolina at ng mga diskwento sa pamasahe na ipinatutupad ng pamahalaan. Batay sa datos ng terminal, umabot na sa mahigit 180,000 ang kabuang bilang ng mga paserong dumaraan sa naturang terminal. Sa ngayon, sapat pa naman ang bilang ng mga bus na mga bumabiyahe dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Parañaque Integrated Terminal Exchange spokesperson Jason Salvador. Well, taon-taon, no? Yung Holy Wednesday, ito talaga yung pinakamaraming pasahero natin every Holy Week season. So inaasahan natin na dati sa naman tayo ng mga pasahero ngayon. As of 11 a.m. kanina, nakapagtala na tayo ng 74,000. So easily, no? Lalagpas tayo ulit ng 200,000. Kahapon, nakapagtala tayo 196,000 as compared to last year na around 170 plus lang. So, as you can see, napakalaki nung tinalon ng mga numero natin. Kaya ngayon, inaasahan natin na malaki pa rin ang bilang ng pasero ang haharapin natin. Today, Wednesday, is the last working day of the week. No? Karamihan sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga hindi nakakapag-leave, mga daily wage earners, ngayon pala sila magkakaroon ng pagkakataon na magbiyahe. Kaya asahan natin, after the working day, 5 p.m. towards the evening, talaga naman dadagsayin tayo at yan ang pinaghahandaan natin. Samantala, nagsagawa rin ng inspeksyon ang Office of Transportation Security at Bureau of Fire Protection sa naturang terminal at sa mga bus nito. Pinuri ng mga otoridad ang safety procedures, mga dokumento ng bawat sasakyan upang matiyak ang kaligtasan ng mga biyahero. The Office of Transportation Security Administrator Gilbert Cruz, mahalagang tiyakin ang pagsunod sa mga pamantayan dahil maraming pasahero ang nakasalalay sa kanilang serbisyo. Dagdag pa niya, ipinatupad na ng pamunuan ng terminal ang mga napagkasundo ang hakbang tulad ng pagdaragdag ng CCTV cameras, walk-through inspections at pagpapalakas ng personnel mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, lalo na ngayong dagsa mga biyahero. Tiniyak naman ni Cruz na sa kabila ng dagsa ng mga pasahero na nanatiling ligtas at maayos ang operasyon ng terminal. Kaya't walang umanong dapat ipag-alala ang publiko. Kaugnay yan, pakinggan natin ang tinig ni Office of Transportation Security Administrator Gilbert Cruz. Equip yung ating mga driver sa paggamit ka po nitong mga both yan, the equipment must be checked, like yung firefighting equipments, yung blow bags na sinasabi natin initially, But isa pa tinitignan namin dito yung physical condition ng mga drivers. That's why they are subjected to drug tests and other physical tests para ma-check natin yung kanilang, if they are physically fit tsaka mentally fit para mag-drive. Kasi ang dinadrive mo rito hindi lang buhay mo, you're carrying and protecting the safety ng mga pasahero mo. And malaking obligasyon yon at responsibility sa mga drivers. This is one of the safest terminals na makikita nyo. And as far as yung kondisyon, very cozy siya, pwede ka magpahinga. Meron nga sila mga rooms dyan if ever na you want to take a nap before while waiting for your ride.
Live mula rito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sa karagdagan pang balita, umabot na sa 845 individual ang natugunan ng Philippine Red Cross sa ika-4 na araw ng Holy Week operations ngayong taon. Sa bilang na ito, nasa 789 ang sumailalim sa vital signs monitoring, habang nasa 49 ang tinukoy na may minor cases gaya ng abrasion, blister, panghihina ng katawan, pasa, pagkahilo, pagkaputla, nakaranas din ng LBM, pilay, pulikat, sugat, pananakit ng tiyan at iba pang bahagyang pinsala. Mayroon ding 4 na major cases ang naitala ng mayroon pong kaso yan ng hypertension na naitala at 3 pasyente ang kinailangang isugod sa ospital dahil sa multiple injuries at gayon din yung mga naitalang full incident at pagkawala ng malay. Sa aspeto po ng welfare assistance, 6 na individual ang naasistihan na. 3 sa mga ito ay sa pamamagitan ng referral at 3 sa pamamagitan naman ng wheelchair assistance. Upang matugunan ang mga pangangailangan naman ng publiko, nagpakalat ang Philippine Red Cross ng 18 ambulansya, 1 mobile clinic, 45 first aid stations, at iba pa na mga patrol at iba pa pong mga volunteers sa iba't ibang panig ng bansa. Saklaw na operasyon ang 57 lugar ng assignment kabilang ang mga beach, bus terminal, Philippine Red Cross chapters, simbahan, command post, events place, gas station, highways, mga mall, mga bundok din, paralan at seaports. Patuloy naman ang Philippine Red Cross sa pagbibigay ng serbisyong pangkalusugan at pangkagalingan sa mga mananampalatayang bumabiyahe ngayong Semana Santa bilang bahagi ng kanilang taunang commitment sa kaligtasan at kapakanan ng publiko. Meron na ho tayong 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, posible na hong makikita na lamang ang pre-war oil prices 3 hanggang 6 na buwan pagkatapos ng giyera dyan sa may gitnang silangan. Ayon kay University of Asia and the Pacific professor at ekonomistang si Ronilo Balbieran, hindi agad babalik ang presyo ng langis sa pre-war level o ito ho yung dating presyo bago pumutok ang giyera sa may gitnang silangan. Oras na matapos na ang giyera, umabuksan na ang Strait of Hormuz. Ayon sa ekonomista, maaring sa mga susunod na linggo ay magsisimulan ng bumaba ang presyo ng langis kung tuluyan ng matigil nga ang giyera sa naturang rehiyon. Gayunpaman, dahil sa mataas na ang bulto ng mga produktong langis o petrolyo na binili sa mataas na halaga kasama ang kasalukuyang ibinibiyahe sa mga karagatan, tiyakan niya na uubusin muna ang mga ito sa mataas na presyo o retail. Paliwanag ho ni Professor Balbieran, malawak ang naging epekto ng giyera sa kalakalan ng langis kung saan binalikat ng buong mundo ang epekto nito at tiyak na aabutin ng ilang buwan bago bumalik sa normal o sa pre-war level ang lahat ng operasyon. Maging ang halaga ng iba pang petroleum products at lahat ng apektado sa oil crisis anya ay posibleng matatagalan din bago tuluyang makabalik sa normal o pre-war level. Sa kabilang banda, naniniwalang ekonomista na nagawa ng maraming bansa na ibaba ang demand sa petrolyo sa mga nakalipas na linggo mula ho noong magsimulang giyera. Inihalimbawa nito ang nangyayari sa Pilipinas kung saan ay maraming household at mga negosyo ang pumasok sa solar energy dahilan upang mas bumaba ang dependence ng bansa sa petroleum-based energy. Dako po tayo dyan sa may Malacanang, si Pangulong Bongbong Marcos sinabi na mayroon pang 51 days ang Pilipinas na supply ng langis sa gitna po yan ng krisis na nararanasan sa gitnang silangan. Kaugnayan may nagkalapang report si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may sapat na supply ng langis ang bansa sa loob ng 51 na araw, kasabay ng patuloy na hakbang ng pamahalaan upang mapanatili ang sapat ng inventaryo ng fuel sa gitna ng labanan sa Middle East. Sa mensahe ng Pangulo sa Bayan, kanyang iniulat na umorder na ang Philippine National Oil Company Exploration Corporation ng 1.04 million bariles ng diesel kung saan 142,000
bariles na ang na-deliver ngayong linggo at ang natitira ay inaasahang darating sa buwan ng Abril. Ayon sa Pangulo, naglabas na ang Department of Budget and Management ng 20 billion pesos para sa pagbili ng hanggang 2 milyong karagdagang bariles ng langis. Anya, makakadagdag ito ng 10 araw na buffer stock sa bansa. Nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos na sapat ang supply ng krudo ng Pilipinas hanggang June 30 ngayong taon. Pansamantalang sinuspindi naman ng Energy Regulatory Commission ang operasyon ng Wholesale Electricity Spot Market o WESM simula March 26. Layunin nitong makontrol ang presyo ng kuryente at maiwasan ang biglaang pagtaas nito habang pinaprioridad ang mas murang energy sources tulad ng renewable energy. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Binigyan natin ang DOE, PNOC at PNOCEC ang kapangyarihan kumilos ng mas mabilis sa pagbili ng langis. At ginawa naman nila ito. Nag-order na ang PNOCEC ng 1.04 milyong bariles ng diesel. Meron ding 142,000 na bariles na i-deliver ngayong linggo. Ang natitira ay darating sa buwan ng Abril. Nai-release na ng DBM ang 20 bilyong piso para sa procurement ng hanggang 2 milyong bariles ng karagdagang langis. 10 araw ito nadagdag sa ating buffer stock. Sa ngayon, may 51 days tayo na supply dito sa bansa. Tiniyak naman ni Pangulong Marcos na patuloy pa rin ang tulong ng pamahalaan sa sektor ng transportasyon at sa mga commuters. Kabilang dito ang 50% discount sa pasahe sa LRT2 at MRT3, ang programang libreng sakay sa mga pangunahing lungsod at pansamantalang discount sa toll sa mga pampublikong sasakyan. Naglaan din ang gobyerno ng 2.5 billion para sa fuel subsidy ng mahigit 1.4 milyong driver at operator, habang higit 256,000 naman transport workers sa Metro Manila ang nakatanggap na rin ng 5,000 pesos na ayuda. May karagdagang 1.28 billion pang ipamamahagi para sa mga manggagawa sa sektor ng transportasyon simula sa April 6, 2026. Sa kabuuan, layunin ng mga hakbang na ito na mapanatili ang katatagan ng supply ng enerhiya at mabawasan ang epekto ng pandaigdigang krisis sa ekonomiya ng bansa at sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Dagdag pa ng Pangulo, isasagawa na rin ang nationwide distribution ng karagdagang pondo upang mas marami pang benepisyaryo ang matulungan. Layunin nitong ang maibsan ang epekto ng tumataas na presyo ng langis at iba pang gastusin. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Fuel subsidy ng mahigit na 1.4 milyong driver beneficiary at unit. Nakatanggap na ng fuel subsidy ang 155 na driver at 55,252 na unit. Ito ay nagkakahalaga ng 300 milyong piso. Mahigit 256,000 na transport workers sa Metro Manila ang nakatanggap na ng 5,000 na cash assistance. May 1.28 billion pa na ibibigay. Magsisimula na ang nationwide na pagbigay sa April 6. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines joins the whole Christendom in commemorating the Passion, Death, and Resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Mga kabombo Star Nation, bilang pakikibahagi pa rin po ng Bombo Radio Philippines, nagpapatuloy po na paggunitan ng mahal na araw o ngayon pong Semana Santa. Magpapatupad po ang Bombo Radio Philippines ng special broadcast schedule sa atin pong 32 fully digitalized AM at FM stations nationwide, mga kabombo, bilang pakikiisa pa rin po nito sa ating Semana Santa. Batay po sa ating special broadcast schedule, manatili pong on-air at maghahatid ng balita at mga mahahalagang impormasyon ang Bombo Radio Philippines at ang Star FM Abril 2 o Huwebes Santo bukas po, mga kabombo. Pagsapit pa rin po ng Abril 3,
Biyernes Santo o Good Friday, magiging off-air ho tayo, lahat na po ng stasyon ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM pagkatapos ho ng ating traditional na coverage sa Siete Palabras. Manatili pong off-air ang buong network sa Abril 4, Sabado de Gloria o Black Saturday upang bigyang daan pa rin ang atin pong pakikibahagi ngayon pong Holy Week. Magbabalik po ang normal na on-air programming at operasyon ng himpilan pagsapit po ng Abril 5, Linggo ng Pagkabuhay o Easter Sunday. By then, ay mapapanood at mapapakinggan din po muli ninyo ang ating pong tradisyonal na ginagamit na tambol o ang ating drum. Habang nakasuspende ang regular na broadcast, pinapayuhan po ang lahat ng mga listeners, mga viewers natin na bisitahin po ang ating opisyal na website, ang www.bomboradio.com. Inulit po natin www.bomboradio.com. Pwede rin po ninyong i-check ang ating mga opisyal na social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok, at maging sa Twitter o sa X para po sa iba pang mga mahahalagang updates. Oras natin magkakabombo 23 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian at update pa rin po tayo sa nagpapatuloy pa rin po na holiday exodus. Ngayon naman po ay makakausap natin ang tagapagsalita ng Philippine Drug Enforcement Agency, si Attorney Joseph Calulot. Kaugnay po ito doon sa mga isinasagawa na drug testing, random drug testing sa mga terminal at yung pong resulta ho ng mga ito. Magandang araw, magandang tanghali po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines. Attorney Joseph Calulot, sir, si Bombo Genesis at Bombo Ever po ito. Attorney. Magandang tanghali ho, Bombo Genesis at saka Bombo Ever. Magandang tanghali rin ho sa mga nakikinig at nanonood sa ating palatuntunan. Thank you so much for joining us. Tayo po ay napapakinggan at napapanood live sa ating pong 32 stations nationwide, Attorney. Kamustahin po namin yung pong atin pong pagsasagawa ng random drug testing kasama po ang Land Transportation Office at ang Transportation Franchising and Regulatory Board. So far, ano pong mga resulta ho ang inyo pong nakuha, Attorney? Sa ngayon, Bombo, ongoing pa rin ho ang ginagawa nating Oplan Harabas na kung saan partner natin dyan yung nabanggit nyo, ang LTO at saka LTFRB. And as of today, although hindi pa ito yung final count po natin, nasa mga 5,084 na individuals na ho, ang tinest ho natin nationwide na mga driver sa konduktor. And doon sa 5,084, may mga 50 na rin ho nagpositibo sa paggamit ng illegal na droga. Oh, grabe, dami ho pala nung 5,000. Ano to, Attorney? Saan yung concentration ho natin? Nationwide po ito, Bombo. So sa mga terminal ng ating mga pampublikong bus, pampublikong jeep. So yung mga public transport po natin sa mga terminal, diyan tayo nasasagawa ng random drug testing. And kung tatanungin nila, bakit ito kailangan ng ganito? Itong Oplan Harabas po kasi, ito po yung sinasagawa natin together with the LTO and LTFRB to ensure na yung mga mananakay natin makakarating saan lang paroroonan safely. Dahil nga lalong-lalo itong Semana Santa, we are expecting na magdadagsaw ang mga tao sa ating mga terminal for them to return to their provinces para magnilay-ngilay. So itong ginagawa natin is sinisiguro natin na yung mga nagmamaneho sa ating mga pampublikong transportation ay hindi nakagamit na illegal na droga. Opo. Pero yung bulto ng ating samples, yung 5,000 na yan, saan po yung may pinakamarami? NCR pa rin, Attorney? Nationwide po ito, Bombo. Hindi lang sa NCR yung bulk, pero meron din sa Region 9, saka Region 6. Actually sa Region 6, halos everyday yung ginagawa yan. So, pagkatapos siguro itong Oplan Harabas, makikita natin sa yung pinakamaraming test na isagawa po. Was there ever an incident na umayaw yung pong mga driver, mga conductor, Attorney? Sa ngayon po, wala naman pa rin kami natatanggap na report na merong umayaw. Pero pagka na-consolidate na natin lahat ng mga reports coming from our regional offices, dito natin malalaman kung meron bang tumanggi na magpa-drug test. Kung sakali man kasi may tumanggi, dito natin malalaman kung meron bang drug-free workplace policy yung kumpanya nila. Halimbawa, ito ay isang bus company and if the driver refused to undergo drug testing, titignan natin kung kasama ba sa drug-free workplace policy nila na dapat hindi maaaring tumanggi ang isang driver o isang empleyado nila when it comes to random drug testing. Dahil kung sakali man na meron drug-free workplace policy sila at tumanggi yung driver o empleyado,
at nakalagay ho doon sa kanilang polisiya ay dapat ho sila mag-undergo ng drug testing, sila na ho mananagot sa kanilang kumpanya. Kasi safety na ho ng mga pasahero, ano? Yun nakataya ho dito. Okay, Bombo Ever, with your questions kay Attorney. Right. Attorney, last year po may mga balita po tayo na na-arrest ng individual sa Batangas Port na nagtanggap pong magpuslit ng mga illegal na droga. Kumusta po yung coordination po ninyo sa mga pantalan po para maiwasan po yung mga ganitong kaparehong insidente? Sa mga pantalan ho, Bombo Ever, patuloy ho na yung ginagawa natin mga operations yan. Sa katunayan, lalong-lalo itong mga panahon na Semana Santa, yung ating mga interdiction units ho, sa mga pantalan, pati sa mga paliparan, naka-alert po yung mga yan. And in fact, dyan ho sa airport, may mga nasasabat ho tayo na nais magpuslit din na illegal na droga. Pati ho sa mga pantalan natin, meron din ho tayong mga nahuhuli. Alright. Base po sa monitoring po ng PDEA, tumataas po ba yung illegal drugs activities kapag ganito pong mga holiday season? Usually kasi, Bombo Ever, pagka ganito mga mahabang bakasyon, akala ho ng mga deal na illegal na droga, natutulog ho ang mga otoridad. Pero ito ho yung mga panahon na kung saan. Kaya naman ho, Attorney? especially driver, dahil ito ho, ang hawak-hawak po nilang mga sasakyan, tawag na extraordinary. So ito ay malaking bagay dahil it concerns the safety of the riding public. Po ba nakapokus, Attorney, ito pong mga kumbaga sentro po ngayon na yung mga lugar na kung saan nakasentro po ngayon yung pagbabantay ng PDEA para maiwasan po natin yung mga pagpupuslit po ng illegal drugs, especially now na ginugunita po natin itong Semana Santa? Ano po yung tanong, Bombo Ever? Saan po yung mga tinututukan po ninyong mga lugar ngayon sa iba't ibang parte po ng ating bansa, especially sa mga ports na madalas po na nagiging pasukan po nitong mga illegal drugs? Ang kasama ko dyan sa ating mga binabantayan is yung mga ports na ginagamit, especially yung sa mga roro. Dahil marami rin dyan nagbabalak magpuslit ng mga illegal na droga through the use of yung ating mga roro. So dyan ho, ongoing yung ating mga sweeping ng ating narcotics detection dogs, yung ating K9 units. Nandyan ho sila nagsisweep ng mga sasakyan na dumadaan ho dyan sa ating roro. And aside from that, yung mga terminal din ho ng mga bus at saka mga jeep, ito yung ating mga binabantayan ho natin ngayon dahil baka meron din hong babalak magpuslit ng illegal na droga. Idagdag na rin ho natin, hindi lang ho sa mga terminal tayo nakatutok ngayon, kundi pati rin ho sa mga lugar kung saan nagdadagsahan ng mga tao. Kaya nangyari din ho sa surfing capital of the North na kung saan merong na-arresto tayo lately na 5 individual na nagbenta ho ng illegal na droga doon sa area na yun. Alright, Bombo Genesis. Attorney, follow-up ko lang dyan, nababanggit niyo yung surfing capital of the North. Diyan din sa May Norte, madalas yung ating mga nare-recover ng mga bulto ng illegal drugs, yung mga floating ba, na basta na lamang napapadpad doon sa mga dalampasigan. Posible bang samantalahin itong dagsa ng maraming tao ngayon para magpalutang ulit ng mga bulto ng illegal drugs? Attorney? Sa ngayon naman ho, Bombo Genesis, wala naman ho tayong reports ngayon na lumulutang doon sa parting norte. Ang mga nare-recover natin ho ngayon na mga lumulutang na illegal na droga, dito naman ho sa bandang Palawan. So, dyan na sa area na yan, may mga nare-recover ho tayo ng mga illegal na droga. And ito ay patuloy natin kino-coordinate with the Philippine Coast Guard and sa ating marina para mabantayan din ang ating karagatan. Okay. Attorney, thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Again, hanggang sa mga susunod na kayo po ay makausap, ingat-ingat po kayo, Attorney. Maraming salamat din ho, Bombo Genesis, Bombo Ever. Maraming salamat sa support ang binibigay ninyo sa PDEA at sa bagong administrasyon tungo sa bagong Pilipinas. Magandang tanghali, mabuhay po kayo. Magandang tanghali, mabuhay po kayo, Attorney. Ang tagapagsalita ng Philippine Drug Enforcement Agency, si Attorney Joseph Calulot, mga kabombo, kaugnay po una doon sa Oplan Harabas at pangalawa yung pong inspection sa mga pantalan kung saan tinatangkang ipinupuslit itong mga illegal na droga.
Sa karagdagan pa rin mga balita, tinatayang aabot sa halos 2 billion pesos ang halaga po ng mga pinsalang dulot ng moisture stress. So ito yung kakulangan ng ulan sa sektor po ng pagsasaka. Ayon po ito sa Department of Agriculture. Batay sa bagong datos na nilabas ng ahensya, umabot sa 1.97 billion pesos ang nitalang pinsala sa pagkalugi sa iba't ibang industriya. Katumbas po ito ng mahigit sa 113,000 na metriko tonelada po ng production loss. Kinabibilangan po ito ng palay at mais na nagtamo po ng pinakamalaking pinsala, maging ang high-value commercial crops at livestock. Ang naturang pinsala ay naitala sa halos 49,000 hektarya ng mga lupang sakahan habang umabot na rin sa 43,000 mahigit yung pong magsasakang apektado. Pangunahing naitala ang moisture stress o halos tagtuyot sa may Cagayan Valley, Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Davao Region at dyan sa may Soc-Sargen sa Mindanao. Ayon sa Agriculture Department, patuloy na binabantayan ng mga local office ito ang epekto ng kawalan ng ulan sa mga pananim upang magawan ng akmang tugon at tulong para sa mga magsasakang apektado nito. Tiniyak naman po ng ahensya ang nakahandang tulong tulad po ng mahigit sa 266 million pesos na halaga ng mga binhi at mga pataba at maging ang pautang na wala pong interes. Nakahanda rin ang pondo para ho sa crop insurance sa mga apektadong magsasaka. Sa ibang balita naman, naghain ng reklamong graft ang grupo ng Concerned Department of Health Personnel sa Office of the Ombudsman laban kay Health Secretary Ted Herbosa at 16 na iba pang opisyal dahil sa umano'y nalustay na 1.4 billion pesos na halaga ng mga gamot at bakuna. Sa 33 pahinang reklamo, inakusahan ng grupo ang kalihim at iba pang mga opisyal ng graft at serious dishonesty, grave misconduct in conduct for judicial to public service dahil sa kabiguang ipamahagi ang mga gamot kabilang ang HIV, antiretrovirals, psychiatric medications at vaccines na hinayaang magpaso sa mga bodega. Ayon sa grupo, expired na ang 68 million pesos na halaga ng medisina, kabilang ang 1.2 milyong cycles ng family planning drugs at psychiatric injectables, 1.3 billion pesos na halaga ng hindi na-deliver na mga bakuna at 1.6 milyong pesos 1.6 milyong tablets ng HIV antiretrovirals. Ang kabiguan anyang gampanan ng kanilang trabaho ay isang may tuturing na dereliction of duty at direktang paglabag ng tiwala ng publiko. Ayon pa sa complainants na ipaalam sa mga opisyal ang overstocking at mga nakatakdang magpaso na legacy antiretrovirals para sa HIV medications at visual list ng lahat ng commodities na malapit ng magpaso sa isang executive briefer. Base sa grupo, sa halip na ipatupad umano ang emergency distribution plan, inuna ng Department of Health na madaliin ang disposal ng mga gamot para ma-liquidate ang stock at maitago ang ebidensya mula sa media scrutiny. Binanggit din sa reklamo ang internal communications mula sa tanggapan ng kalihim, kabilang ang isang mensahe na nagsasabing marami pang pa-expire na commodities ng DPBC. Kaugnay nito, hiniling ng grupo sa Ombudsman na agarang ilagay si Herbosa at kanyang correspondents sa ilalim ng preventive suspension para mapigilan silang ma-intimidate ang mga testigo o matamper ang ebidensya habang gumugulong ang investigasyon. Sa iba pang mga balita makikibahagi sa 2026 sa Laknib, ang higit 8,000 sundalo mula Pilipinas, United States, Australia, Japan at New Zealand. Ang naturang military drill ay nakatakdang magsimula sa Abril 6 kung saan magsisilbing pangunahing venue ang ilang lugar sa Northern at Central Luzon at magtatagal po ito ng 2 linggo. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Louis de Maala, aabot sa 4,500 na sundalo ang magmumula sa Pilipinas habang 3,000 mahigit na sundalo naman ang ipapadala ng US Army na nakabase dyan sa may US Pacific Command. Magpapadala naman ang Japan Ground Self-Defense Forces ng 800 sundalo, 100 sundalo magmumula sa Australian Army at 46 naman ang ipapadala ng New Zealand Army. Ito ang unang pagkakataon mga kabombo na makikibahagi ang Japan at New Zealand sa naturang military drills. Magsisilbing focus ng simulation ang maritime at territorial defense, humanitarian assistance and disaster response at amphibious and combined arms operations. Lahat ng mga bansa ay makikibahagi sa lahat ng nabanggit na drill. Bagaman tiniyak ni Colonel de Maala na mayroon ng nakalinya ng live fire drill, sa kasalukuyan ay isinasapinal pa kung ano ang gagamitin para rito. Magdedepende ito anya sa mapag-uusapan habang gumugulong ang military drill. Nagsimula mga kabombo ang sa Laknib noong 2016.
Mga kabombo at ka-Star Nation, si His Excellency Archbishop Gilbert A. Garcera, D.D., President of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, sa kanyang Lenten message. Ngayon po ay mahal na araw at tayo naanyaya na pagnilayan ang malaking pag-ibig ng Diyos sa atin. Ibiligay ang kanyang buhay para sa atin, nakabayubay sa krus, upang lahat tayo tanggapin sa ating mga pagkakasala at anyayahan uli na magbalik at maramdaman ang pagmamahal ng Diyos. Kung kaya't sa lingong ito, Holy Week, hayaan natin na pagnilayan ang malaking biyaya ng pagmamahal ng Diyos. Na sa gitna ng digmaan ngayon, sa gitnang silangan, maramdaman ng bawat isa sa atin ng Diyos ay siyang bukal ng kapayapaan. Pumasok na tayo ngayon sa mahal na araw, the Holy Week. Sana matapos ang mahal na araw na ito, samahan natin si Jesus, na sinasama tayo ni Jesus sa kanyang muling pagkabuhay. Sana ang dasal natin ngayon na matapos na ang digmaang ito at sa puso natin maikintal sa isipan at puso natin ang tunay na kapayapaan. Pagpalain po tayo ngayon sa linggong ito, ang mahal na araw. Karagdagan pa rin sa ating pong mga balita mga kabombo, pero bago ho yan, orasyon natin, meron na lamang ho tayong 21 minutes bago po sumapit ang launa ng hapon. Ito hong reklamong plunder laban kina Senator Jinggoy at dating Senator Bong Revilla. Patuloy pa rin pong sinusuri ng Department of Justice para huyan sa tuluyang pag-i-issue o paglalabas ng resolution. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Department of Justice na patuloy na sinusuri pa ng prosekusyon ang mga reklamong iniimbestigahan laban kina Senador Jinggoy Estrada at dating Senador Bong Revilla Jr. Ayon kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, ang reklamong plunder na kinakarap ni Senador Jinggoy Estrada ay under review sa Kaguran para sa ilalabas nitong resolusyon. Ito anya ang sinampa ng National Bureau of Investigation kontra sa mamabatas may kinalaman sa manumalyang flood control projects. Paliwanag ng tagapagsalita na ang pagiging under review ng reklamo ay nangangahulugang submitted for resolution na ito, subalit kasalukuyang pinag-aaralan pa ng prosekusyon. Matapos anya nito at tuluyang mailabas ng resolusyon, agad na isusumite ng Kaguran sa Office of the Ombudsman ang resulta ng investigasyon. Nasa tanod bay na raw kasi ang jurisdiksyon sapagkat mas mataas na salary grade 27 ang posisyon pagkasenador ng nasasangkot. Bagamat may isusumiteng resolusyon o referral ang Justice Department, ibinagi ni Spokesperson Martinez na magsasagawa pa ng hiwalay na pagsusuri ang Ombudsman hinggil rito. Ating pakinggan ang tagapagsalita ng naturang Kaguran na si Attorney Polo Martinez. Estrada. So we know that he has one plunder case here, one plunder complaint by the NBI pending with the DOJ. That is currently under review. When we say under review, ibig sabihin it was submitted for resolution. The resolution is currently under review by the prosecutors handling it, which will then be submitted to the Prosecutor General for his own review. And then afterwards, we know because Senator Estrada falls under the jurisdiction as a public official with a salary grade of 27 and or higher, he falls under the jurisdiction of the Ombudsman. So pag-file po ng resolution na yon, pag-release pala rather, has submit sa Ombudsman, referred there, the Ombudsman will review it, and then have its own assessment or analysis of the findings by the DOJ. Bukod kay Senador Jinggoy Estrada, kinumpirma rin ng tagapagsalita na submitted for resolution na ang reklamo plunder na kinakarap ni former Senador Bong Revilla Jr. Ito anyay noong nakarang araw kung kaya't inaasahan mailalabas na ang resolusyon ngayong buwan ng Abril. Ngayon pumana, aminado ng Department of Justice na Office of the Ombudsman ang magdedesisyon kung ito'y iaakyat bilang kaso sa kakulang korte. Samantala, isinapubliko naman ng naturang Kaguran ang breakdown ng nakolektang restitution money mula sa isyu ng korupsyon sa flood control. Sa ipinadalang mensahe ng Kaguran, halos kalahati sa kabuang halaga ng narecover na pera mula sa anomalya ay nanggaling kay former Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo.
Aabot ito sa halagang halos 300 milyong piso o partikular na 290 milyon pesos ang isinauling pera ni State Witness Bernardo sa Kagurana. Si Henry Alcantara naman nasa 181 milyon pesos, Sally Santos sa halagang 20 milyon pesos at Gerard Opulencia na 120 milyon pesos. Kung susumain, abot sa 611,381,500 ang suma total o kabuang halaga na kolektang restitution money ng Department of Justice mula sa state witnesses sangkot sa kaso ng manumalyang flood control projects. Muli si Attorney Polo Martinez ng Justice Department. As for the amount, we know that previously what we reported was it was at 360 million. This amount has since increased to 611,611,000. This covers not just the amounts surrendered already to restitution with the department, but also those which were previously assigned by Yusek Bernardo specifically to the department. When I say assigned, we're referring to yung mga assets, frozen assets previously, valuable assets which could not be liquidated at least at that time. No? But then after valuation, after consideration of all the values of these assets, it was determined to be at 611 million. Nag-uulat live para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Inihayag ni US President Donald Trump na maaaring matapos na ng Amerika ang military attacks sa Iran sa loob ng 2 o 3 linggo, kung saan hindi na anya kailangan pa ng Iran na makipagkasundo sa US bilang kondisyon para sa pagtatapos ng giyera. Katwiran ni Trump ang kasunduan sa Iran ay irrelevant at binigyang diin na lulubayan ng US ang Islamic country kapag natiyak na hindi nagagawa ng nuclear weapon ang rehimen sa mga darating na taon. Sinabi rin ni Trump na napalitan na nila ang rehimen ng Iran na hindi bahagi ng kanilang plano. Gate ni Trump, iisa lang ang kanyang layunin. Ito ay ang masigurong walang nuclear weapons ang Iran na anyay nakamit na ng Amerika. Narito pa ang karagdagang pahayag ni US President Donald Trump. We're finishing the job, and I think within maybe 2 weeks, maybe a couple of days longer to do the job, but we want to knock out every single thing they have. Now, it's possible that we'll make a deal before that, because we'll hit bridges, and we've hit some. We'll hit some bridges, got a couple of nice bridges in mind, but if they come to the table, that'll be good. But it doesn't matter whether they come or not. We've set them back. It'll take 15 to 20 years for them to rebuild what we've done to them. They have no Navy. They have no military. They have no Air Force. They have no telecommunications. They have no anti-aircraft systems. They have no leaders. You know, their leaders are all gone. That's why we have regime change. Ginawa ng US President ang pahayag kasabay ng pagpasok ng digmaan sa ikalimang linggo na. Nauna naman ng inanunsyo ng White House na nakatakdang magbigay ng update ang US President kaugnay sa digmaan sa Iran alas 9 yan ng gabi Eastern Daylight Time ng Miyerkules o alas 9 yan ng umaga oras dito sa Pilipinas. Matatandaan, una nang nagbanta ang US ng pagpapaigting pa ng military operations sakaling tanggihan ng Iran ang 15-point ceasefire framework na inilatag ng US kung saan kabilang sa dinedemand dito ang commitment ng Iran na itigil ang paggawa ng nuclear weapons, itigil ang lahat ng uranium enrichment at ganap na pagbubukas ng Hormuz Strait. Samantala, dako pa tayo sa mga karagdagang balita dito sa Pilipinas. Ang Senado muling ipananawagan ang National Contingency Plan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Kaugnay niyan, may nakalapang report si Bombo Angelo Agaran. Kinumpirma ni Senator Sherwin Gatchalian na mayroon ng Chairman's Preliminary Report ang Senate Protect Ad Hoc Committee kasunod ng 2 pagdinig hinggil sa lumalalang krisis sa langis. Sa press conference, sinabi ng Senador ang pangunahing rekomendasyon ng komite ang pagbuo ng isang National Contingency Plan upang agarang tugunan ang epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Ayon kay Gatchalian, laman ng report ang iba't ibang opsyon mula sa agarang ayuda hanggang sa mas malawak na pulisiya ng pamahalaan upang maprotektahan ng mga sektor na pinakaapektado. Pinaliwanag din ng Senador na tinawag itong preliminary report dahil mahirap sa ngayon makakuha ng pirma ng mga miyembro. Ngunit kinakailangan na umunong makapaglatag ng rekomendasyon
upang makakilos agad ang gobyerno. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian. Kaya namin pinili Chairman's preliminary report because of the time element. It's very difficult to gather signatures right now, but we need to make recommendation. In fact, yung Senate Resolution 45, ang kanyang mandate naman is to recommend and also give their findings on the National Contingency Plan. That's why our first recommendation is to create that national contingency. Inirekomenda rin ng senador sa Department of Energy na maghanda sa posibilidad ng fuel rationing, lalo na kung hindi agad masisiguro ang sapat na supply ng langis sa bansa. Sa kasalukuyan, nasa 51 araw na lamang ang fuel inventory habang 34 na araw naman para sa LPG. May naasahang darating na supply ngunit tatagal lamang ito ng humigit kumulang 10 araw. Babala ni Gatchalian, kung hindi madaragdagan ng supply lampas sa 10 araw, maaaring unahin ang distribusyon sa essential sectors habang lilimitahan naman ang paggamit sa non-essential sectors. Muli, pakinggan natin ang tinig ni Senator Sherwin Gatchalian. Maghanda na tayo for rationing. In fact, kung hindi pa rin tayo makasecure ng more than 10 days, ang advice ko nga, mag-ration na tayo for non-essential services. Dahil hindi tayo pwede mag-ration kung malapit na ubos yung gasolina natin or maubos yung crudo eh. As early as now, mag-ration na tayo para ma-extend natin from 51 days kung kaya ma-extend yan to another 90 days or even longer. Dahil hindi natin pwedeng hindi tayo pwedeng mag-ration pag malapit na maubos yun. Lalo tayo magkakaroon ng problema. Samantala, isa ring nakikitang solusyon ng pagsusulong ng Bayanihan 3 o supplemental budget na maaaring umabot sa 400 billion peso sa worst case scenario. Ngunit paglilinaw ng senador, ito ay isa lamang sa mga opsyon kung sakaling lumala pa ang tensyon sa Middle East na pangunahing dahilan ng pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Dagdag pa niya, huling opsyon lamang ang pagpapatupad ng price cap sa langis kasabay ng panawagan na ripasuhin ng umiiral na pulisya sa oil deregulation. Layunin nitong matukoy kung may nagaganap na profiteering sa gitna ng krisis at mapanagot ang mga kumpanyang mapapatunayang nananamantala. Sa ngayon, naipadala ng kopya ng report sa Malacanang at sa mga kakulang ahensya, gayon din sa mga miyembro ng Senado, ngunit wala pa umanong formal na tugon. Inaasahan naman ang susunod na pagdinig sa Senado sa mga darating na linggo. At yan muna ang mga latest updates mula sa Senado. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines joins the whole Christendom in commemorating the Passion, Death, and Resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Ang Simbahang Katolika ipinaalala ang kamakabulahang papel ng pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos sa gitna ng mga nararanasan ng bansa. Kaugnay niyan may report ng Star FM Manila. Ipinaalala ng Simbahang Katolika ang kahalagahan ng pagkakaroon ng makabuluhang pagninilay-nilay sa panahon ng Kwaresma o ang 40 araw na sakripisyo at pag-aayuno ngayong Holy Week. Sa panayam ng Star FM Manila kay Father Jerome Ceciliano, kasalukuyang rector ng National Shrine of Mary Queen of Peace o EDSA Shrine, naging sentro ng kanyang paanyaya sa bawat Katolikong Pilipino ang muling pagbabalik loob sa Diyos, paggawa ng kabutihan at pag-iisip sa maayos na kapakanan ng bawat mamamayang Pilipino, lalo na sa mapanghamon na nararanasan ng bansa. Mga kababayan, ito po si Father Jerome Ceciliano, ang kasalukuyang pong rector ng National Shrine of Mary Queen of Peace, mas kilala po sa pangalang EDSA Shrine. Ngayon pong panahon ng Kwaresma ay panahon ng pagsasakripisyo. Panahon din po ng pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos. Ito po ang aking hiling po sa ating lahat, na sana nga meron tayong pagsisisi sa mga kasalanang ginawa natin at higit sa lahat gumawa din tayo ng mga hakbang at mga gawain na magpapakita na tayo nagbabalik loob sa Diyos. At muli natin tinatanggap ang Diyos, nangangako na gagawin natin kung anong mabuti at makabubuti sa ating mga kababayan. Ang EDSA Shrine nga ay naging saksi sa mga nakalipas na malawakan at makasaysayang kilos protesta upang mangalampag sa ilang mga katiwalian sa Pilipinas katulad ng flood control projects anomalies.
Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Karagdagan sa ating mga provincial report, ang Red Sea posible raw magsara kasabaan ng pagpasok na ng Yemeni Houthis sa kaguluhan dyan sa may gitnang silangan. May exclusive report dyan ng Bombo Radio Rojas. Posibleng magsara ang Red Sea kasabay ng panghihimasok ng Yemeni Houthi sa kaguluhan sa gitnang silangan. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Bombo Joseph Timothy Rivera, international correspondent direkta sa Qatar, sinabi niya na kung makukontrol ng Iran ang Persian Gulf at Strait of Hormuz, ay maaari rin nilang kontrolin ang Red Sea sa pamamagitan ng mga Houthis. Magdudulot din ito ng malaking epekto sa international shipping. Dagdag pa niya, posible din ang pagtaas ng presyo ng mga produkto sa global market tulad ng crudo at iba pang mga bilihin na posibleng magbigay ng pabigat sa ibang mga kalapit na bansa. Matatandaan na kilala ang grupong Yemeni Houthi sa sasagawa ng pag-atake kahit pa sa malayong target, pati na rin sa pagsasabotahe ng mga barko na dumadaan sa Red Sea. Samantala, patuloy pa rin ang pag-atake ng bansang Iran sa Gulf Cooperation Council states tulad ng Saudi Arabia, United Arab Emirates, Bahrain at Kuwait, partikular sa kanilang mga energy facilities, sa military sites at civilian infrastructure. Dagdag pa ni Rivera, magsisimula ng peace talks na papagitnaan ng bansang Pakistan sa pagitan ng Iran, Israel at Estados Unidos ng Amerika upang mapahupa ang lumalalang tensyon sa mga nabanggit na bansa. Well, as you know, ang mga Houthis po kasi ay mga rebelde po yan. It's an autonomous rebel government situated in Yemen. At ang pwesto po nila kasi is nandyan po sila sa bukana ng Red Sea naman, no? If Iran controls the Persian Gulf with the Strait of Hormuz, the Houthis also control the same strait that's choking the Red Sea. Mula rito sa himbila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Sarah Joy Aluad Bautista. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Grupo naman ng jeepney operators at drivers nagsagawa ng kanilang bersyon ng sinakulo at nagpasa ng krus upang ipakita ang kanilang paghihirap sa gitna ng krisis. Kaugnay niyan, may report pa ang Bombo Radio Iloilo. Isinagawa ng grupo ng mga jeepney operators at drivers ang kanilang sariling bersyon ng sinakulo upang ipakita ang matinding hirap na kanilang dinarana sa gitna ng patuloy na krisis sa petrolyo. Ginampanan ng mga tsuper ang iba't ibang yugto ng paghihirap na inihalin tulad sa dinanas ni Jesucristo, kung saan ipinakita nilang epekto ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng krudo sa kanilang kabuhayan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mr. Elmer Foro, ang Secretary General ng Bayan Panay, sinabi nito na araw-araw lalong bumibigat ang krus na pinapasa ng mga driver dahil halos wala na silang naiuuwing kita dahil sa mahal na gasolina at diesel kasabay ng mababang bilang ng pasahero. Ipinahayag din ni Foro na sa pamamagitan ng naturang sinakulo, layunin nilang maiparating sa pamahalaan at publiko ang kanilang panawagan para sa agarang tulong at solusyon sa tumitinding problema sa sektor ng transportasyon. Hiniling ng grupong pagbibigay ng subsidy sa krudo at iba pang ayuda upang maibsan ang kanilang paghihirap. Iginiit nila na kung magpapatuloy ang kasalukuyang sitwasyon, mas marami pang tsuper ang mapipilitang tumigil sa pamamasada. Si Mr. Elmer Foro. Ilalaban po namin ang aming po panawagan. Una po, i-roll back sa 55 yung presyo ng diesel at ng langis. Ipangalawa po, ibasura ang oil deregulation law. Panawagan namin ay taas yung pamasahe para sa mga public utility jeepneys namin ay pataas din po ng sweldo ng aming mga manggagawa. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabumbo, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations gamit ang ating mga social media page tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Pwede rin po sa Twitter o kaya ay kilala ngayon sa tawag na X.
Sa mga kababayan po natin dyan sa may bahagi ng Visayas area, dyan sa may bahagi po ng Iloilo Province at mga katabing probinsya, nariyan po Bombo Radio Iloilo at ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Iloilo. Sa may Negros area, nariyan po Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa probinsya po ng Cebu at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Dyan sa may probinsya po ng Capiz, nariyan po ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa probinsya ng Aklan at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Calibo at dyan po sa may Leyte at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka Star Nation, sa gitna pa rin po ng patuloy na kaguluhan sa gitnang silangan, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Mga kabombo ka Star Nation, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected anytime. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakalikan sa takna siningalaw na balik na diri karon sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto sa gyapon ko po nimo Bombo Cham Blanco Hover standby sa kay sa aton sining mga kabombo. Kay check naton ang linya ni Miss Joy Fantilaga Gursal. May kantanan sa sining inauguration at the same time pag turnover sang bag-o sining eye care building kag pag bukas man sang panibag-o sining police station sa police station number 4. Check naton sa piyak sining linya si Miss Joy Fantilaga Gursal. Ma'am Joy, si Bombo Chamini, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon. Bombo Cham, good afternoon. Kag maayong hapon man sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Duwa ka mga event karon ang ginpadulungan ni Mayor Inday Raisa Treñas sa 1 amo ining inauguration at the same time turnover sang eye care building sa may distrito sang Haro and ang ulihi among pagbukas man sa panibag-o sining police station sa may distrito iya sang Molo, Ma'am Joy.
Yes, kagina ginuna turnover, gin-inaugurate kagin Blisingan ang ika-siyam nga Iloilo City Action and Resilience Center or iCare Center dira sa may Bunkers Village 4 sa may distrito sang Haro. Sa mga hindi bala familiar, Bombo Cham, kung halin ka diri sa city going ikaw pakadto sa Leganes, diri ni siya sa may left side, masulod ka gid sa Bunkers Village 4, and then pagsulod mo sa ilang nga main nga gate or main entrance, ang first gid nga wala liko ikaw dira, then dire-diretsuhon mo lang dira ang aton nga iCare Haro. Ang estimate siguro naton mga more or less mga 100 meters away halin sa highway. But here's the catch, no? Ang ina nga lote kundi gin-donate ni siya through usufruct sang aton nga Bunkers Village for Homeowners Association. Ang dira nga lote may ara pa na dira nga pwede naton mabutangan sang access road. Ang iya nga lulsot sina ang dira sa may Caltex bala nga bag-o. Kung pabalik ka sa city, going to city from Leganes, diri sa may right side, no? Kilid lang gid sang Caltex. So mga more or less mga 50 meters away lang gid ang iya sini nga kalayoon halin sa main highway. So accessible gid siya sa aton nga mga pumuluyo. Ang ina nga iCare Haro ang gamit sina dira ang aton nga CDRRMO, ang Public Order Safety Management Office, ang BFP, kag ang Haro Police Station 3. Sang una ang aton nga Haro Police Station 3 dira na sa may malapit sa Haro Plaza. Pero very low standard gid kay daw kulang-kulang na lang mahambal ka bala nga daw payag-payag ang ila dira nga mga facilities tuma na gid ka kadaan, then temporary gin silo sila dito sa may MH Del Pilar, and then ang ikatatlo nila dito sa may Ungka, and finally no amo na ni ang ila mangin home kumbaga sa police station number 3. Kadako ni nga facility kay ang kabugosan niya ni nga floor area is 6,000 square meter, no? But ang lote gid is 3,200, and then may mga space pa nga may mga future plans pa, no, ang Iloilo City Government. So kanami kay standard na ang facility, especially sang Haro Police Station, no? Ang ilang custodial facility mayo na, although nga syempre literally hindi ni mayo custodial facility kitipesuhan na siya, but I mean bala nga daw a standard na siya, no, sa Philippine National Police. Kag kita lang siguro ng LGU Bombo Cham ang nagapatindog sa mga police station, no, diri sa aton. So aside from iCare Haro, Blisingan, ginanagarate man, kag gin turnover, ang dira sa may Taal Molo nga police station. So, kung makita mo ang daan nga Molo police station, ila dira nga facility is low standard man, no? Dira sa may atubang sang Haro Plaza. So sa ilohon dira ang ila admin, ang ila custodial facility, ang iban nga offices, but magapabilin dira gihapon ang facility kay himuon dira may ara man gihapon nga mga personnel, no? Pwede ka mo dira maka report, makapablatter, ara man sa gihapon. Ang ginsaylo lang ang iban nila nga mga offices, WCPD nila, custodial facility. So ara man na gihapon. And then kinaplan man ni Mayor kay syempre daw medyo malayo-layo acceptable nga medyo malayo giman ang aton bunkers, ang Haro Station 3 sa Haro Plaza, no? Noted ina siya sang Iloilo City Government. That's why nga siling ni Mayor magpabutang kita dira sang substation, no? Sa may Haro Plaza, malapit sa Haro Plaza, para nga in cases of emergency may madasig nga palapitan. Although nga may mga foot patrollers kita dira, may mga patrol kita dira nga naka-standby,
pero lain gid bala kon may ara gid nga facility nga building gid, so mabutang kita dira sang substation. Pero ang ila dito yang nga mga custodial facility kag WCPD ay iba nila mga offices dito na sila sa may Bunkers Village 4. Mas malapit pa gid ni kung mabutangan na sang access road. Actually ato ko to kagina walking distance Bombo Chama, pwede mo malakat halin sa main entrance pakadto sa sulod sa Bunkers Village 4. Amo man ni sa Molo, ang Taal kung familiar, ang sa mga hindi pa gid familiar bala, ang kanti one way na da ang halin ka diri sa Harap Plaza pabalik ka sa city sa downtown. So diri lang niya sa may right side naman niya ang Taal Molo nga police station. Walking distance man siya halin sa main highway, may iskinita lang nga gamay nga lakton mo, and then ara na ang aton nga Taal Molo nga police station. So initanan nga mga facilities ginpondohan ini gikan sa Iloilo City Government nga fund, no? Kagang aton nga eye care center dira sa may Bunkers Village, ikasyam na ni naton nga eye care center. Ang magadugang ini sa existing naton nga eye care center sa Suok, sa Ungka, Kalumpang, Balantang, tan sa Esperanza, Nabitasan, ang dira sa may ICC Gaisano, kag sa Mega World. Kay sang pagpungko gid ni Mayor, dumduman ko sang una sa mga early weeks niya, gen patawagyan ni ang aton nga CDR mo, kay gusto ya bala nga within 5 or 10 kilometer radius, may ara kita sang eye care center. Nga daw, in cases of emergency, bala mas madasig ang aton nga pag-respond. Ara sila tingob, kumbaga, kay ti ay ning aton nga police, ang aton POSMO, ang BFP, ang operation center, tingob man, o lulupod man na sila nga naga-respond in cases of emergency and calamities, no? So gusto sang aton nga administrasyon subong nga may central office, may isa ka opisina lang nga tingob na sila nga dasig ang pag-respond, especially in cases of emergency. So gapasalamat gid ang aton alkalde man sa Bunkers Village 4 Homeowners Association kay gin-donate gid nila ang around 3,200 square meter more or less nga lote sa through use of FRAC, no, sa Iloilo City Government para patindugan sang aton sini nga eye care center. By the way, Miss Joy, idugang ko lang kay iban sini nga mga police station, why pa ya malakip ang ila sini nga sa nasilig mo na to ganing ila sini nga karsel lang ila sini nga prisuan ining duwani may ara na ya, may lakip yes. Oo, may ara na niya Bombo Cham, no? Ara gin padala ko da simo ang mga photos sang ilang custodial facilities amuman didto sa may Molo Police Station. Kay ang iban gani nga stasyon like sa Haro sang una kay Captain Marvin kag dira sa may Molo kung damo sila bisang may mga maaresto, especially sa aton nga mga sa mga may drug cases, nagayo na sila sa iban nga stasyon nga kung pwede temporary nga dira na ipahamtang, no, ang mga subject kay ang ilang facility hindi gid low standard gid kumbaga, no, sa subong. So dako ini nga bagay man nga kumbaga standard na ang ila sini nga facilities. Bilang former nga member sa media, Ma'am Joy, naibaluan man naton nga daw halos iya kada duty mo kay police beat ka sadto, yakadto ka gini sa mga police station mo, di kun ikaw abi ang magpaanggid sang custodial facility sadto kag custodial facility subong sa eye care center, anong imo sini nga mambal? Well, tamaan gid kadlayo, no, ka-impressive gid pagsulod mo ang sa una ang mga police station, pagsulod mo ang iya nga ambience, ang baho ya bala Bombo Cham, no? Yes. Ang daw balan mo na bala nga daw daan na gid nga daw made of ano pa na light materials, no? Subong niya kanami, especially nga ang aton dira nga hepe sa Police Station number 3 babayi, no? Yes. Ang aton lang gid nga appeal nga ma-maintain, no, ang katinlo sa aton sining mga facilities nga gen na gastuhan gid, no, ginpondohan gid sa aton nga administrasyon amo ning mga project nga
may kapuslanan kag may benepisyo balik gyud sa aton nga mga pumuluyo. All right. Thank you so much sa Miss Joy sa tiyempo kag sa mga informasyon man giging pakigbahin diri sa Bombo Radio. Sa liwat, may ngapon. Salamat man Bombo Cham kag maayong hapon. Deri wavit si Ma'am Joy Fantilaga Gursal, ang spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas. Siyari bala ang alkalde sa iya sining mensahe sa inauguration, blessing, kag lakip na sa pag-turnover sa eye care building dira iya sa may distrito karon sang Haro, particularmente sa Bunkers Village 4, no? Sa aton sining karon iya nga mga kauturan para man sa sining one-stop shop, makabig naton nga one-stop shop ining Iloilo City Action and Resilience Center, no? 24/7 localized command hub ini siya, no? Sa aton sining mga kabombo nga pananglitan may emerhensya, may makaresponde aton si emergency responders, may call up sa police, may policeman kita kung may ara sang fire call, gilayon nga makaresponde ang aton sini makatapo man sa Bureau of Fire Protection. Yari ba lang mensahe kag pahayag ni Mayor Inday Raisa Treñas. Nagbalik si Mayor Jerry Treñas ang last 2019. Isagid niya nga gin-establish ang aton eye care center para sa mas madasig na response ang syudad sa emergencies kag kalamidad. Subong kinapadayon naton ini. But today we focus not only para sa pagpadamo sang aton centers, kundi para padayon ini sa maging mas operational kag mangin mas efficient sa pagdala sa pagserbisyo para sa aton mga pumuyo. Gusto naton may ara kita sa modern equipment. Well-trained responders, isa ka-adlaw ng training fire marshals naton, ang mga fire responders naton. Kag centers nga strategically located sa kada district naton. At trivia sa aton nga eye care center. Last year, gin-compute ko ang radius ang aton nga eye care centers sa bilog nga syudad. Anong radius? Pila ka kilometro malabutan sang aton nga eye care center. Kay may pulo na kita ka eye care center karon sa hapon's time. Pero kinatun-an pa namon kaupod sang DRR naton nga sa mga densely populated areas, labi na gid sa coastal areas, dugangan naton para mas manubo sa 3 to 4 kilometers dapat may ara kita eye care centers. Inline ini sa program sang PNP nga may ara sang 911 action response. Iloilo City is one of the cities diri sa Western Visayas nga ginatagan makatawag lang kita 911. In 5 minutes, maabot na gilayon ang aton nga mga kinahanglan, policeman, ambulance man, or para man sa sumog. Ang aton suporta sa pulis, hindi lang ini ang aton eye care centers, kay subong nga tuig, ang first gin-request ni Colonel Parilla, dugang nga motorsiklo para mas mapadasig pagid ang ila response time. Kinahanglan naton magdugang para mas maayo ang aton nga management kag faster response. Today we are here to officially inaugurate our 9th eye care center diri sa syudad. Dugang ini sa aton operational na nga centers sa Barangay Suok, Ungka, Kalumpang, Balantang, Tansa Esperanza, Nabitasan, ICC Gaisano, kag Manubupen pagit nga Mega World kag Taal karon. Deri wavit si Mayor Inday Raisa Treñas, no? Sa aton sining mga kabumboti manami ginang tinutuyo sining mga eye care centers kini.
no? Kay kung sa tion nga kinahanglan mo may maresponde gid, hindi ka na iya nga dira blan sa mga lugar nga kung sa diin ti hulaton mo pa iya kung anong oras sa magresponde dira kay mayara tungod man sa sining eye care center malapit lang, no? Kunti may makaresponder gilayon. Yari naman si Police Colonel Wilbert Parilla, ang OIC City Director sa ICPO, sa yaman siniyang pagbaton kag pagpabutyag man sa pagpasalamat sa Iloilo City Government sa kay Mayor Isa Treñas. In behalf of our Regional Director, he is supposed to be here, but for some important reason, mayroon din siyang bisita, and then he will be going to Station 4 because this is not the only facility that will be turned over to the ICPO. We have also the Station 4. So that's why we are very happy and very lucky that the facilities of our station will be given anew. No? For us, especially that the economic growth of Iloilo City is booming. It is also very timely that our structures, not only by the PNP but for all the law enforcement and responders of Iloilo will also be developed. So hindi na tayo ngayon maghihiya na tumanggap ng mga bisita, especially from the business sectors. Before, yung mga offices natin, yung mga stations natin, medyo ano na talaga, behind or medyo dilapidated na talaga. That's why sometimes kapag mayroon tayong mga bisita, especially coming from the private sectors, from the business sectors, who will come to our office, medyo alanganin tayo. But as of now, we have an air-conditioned room. No? So, yung gagawin na lang ng pulis natin is magtrabaho. And we have to make it sure, ma'am, that this facility will be taken care of. At hindi natin ito papabayaan. Kailangan nating i-take care because this facility represents the value and the character of our policemen. So kung ano yung estado ng ating facility, yun din yung nirepresent ng ating stations. That's why at all times it should be well maintained to make it presentable to any clients that will go to our office. Once again, ma'am, maraming salamat sa biyaya and with the aid of our councilors from the city and with the support of our barangay captains, we can maintain the peace and order of Iloilo City. And that is the most important thing to make our city, the economic growth of our city. And we cannot do that alone. It should be a well-cooperated effort with all the agency of the government. Once again, maayong aga sa atin na lang. There you have it, si Police Colonel Wilbert Parilla, no? Sa aton sining mga kabombo. So, kabay pa nga ti malabot ang handom sa city government ining 5-minute response kag subong man na may mga emergency hotline kita just like sining 911 para iyang mas mahapos ang pagresponde sa aton sini iyang police, sa aton sining fire, sa aton sining medical services, no? Sa mga nagakinahanglan within sa area nga mayara karon sining eye care center. Bombo Radyo Iloilo. #1. Magbalik nato na banwa dugang mga balita kag impormasyon. Provincial Task Force on Road Safety yara sa blue alert status. Lakip na sila diri banwa. Mga units sang Vans at Agbak Terminal posible mabuhinan kasunod sa panay nga pagtaas sang gatong. Mga biyahe sa terminal subong nga semana wala sa nga pagbago. Balikan tayo ni matapos sa bilang kaimportante nga mga pahanumdum. Nilikha ng Diyos ang langit at lupa at dito nagsimula ang kwento ng sangkatauhan. Tunghayan ang Genesis, ang makapangyarihang kwento ng paglikha, pananampalataya, pagsubok at mga pangako ng Diyos mula kina Adan at Eva, Noah, Abraham,
hanggang sa mga dakilang pangyayaring humubog sa kasaysayan. Genesis, ang simula ng lahat. Panoorin ngayong Semana Santa dito sa Bombo Radio sa araw ng Huwebes. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay o kung sa opisina kung wala na ini ginagamit. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Kay nagsiling siya sa nagakaigo nga tion, ginpamatian ko ikaw, kag sa adlaw sang kaluwasan, ginbuligan ko ikaw. Yari karon ang nagakaigo nga tion, yari karon ang adlaw sang kaluwasan. Ang Bombo Radio Philippines nagabuylog sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong sa kasakit, kamatayon kag pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sining panahon sang Semana Santa. Bilang kabahin sang pagpamalandong, ang Bombo Radio Iloilo temporaryo nga madula sa kahanginan, umpisa alas 3 sang hapon sa Biyernes Santo, pagkatapos sang pagpalayag sang 7 palabras. Kami liwat nga magabalik sa kahanginan sa pagserbisyo sa inyo sa Domingo sang pagkabanhaw. Madamo nga salamat sa inyo paghangop kag suporta. Basta Radio, Bombo! Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Magdesignar sang green officer sa kada departamento. I-check ang suga, aircon, kag mga equipment bag-o magbiya o kon magpauli. Siguraduhon nga nakuha sa saksakan ang tanan nga appliances o kon computer. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Sa opisina, mas maayo nga ibutang ang mga lamesa nga ginaobrahan malapit sa bintana para sa natural light. Buksan man ang mga blinds agod nga hindi na kinahanglan nga magpasiga pa sang suga. Sigurado nga makakinot ka sang kuryente. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo, may salakyan ka bala kag luyag mo nga makakinot sa imo konsumo sa gatong? Siguraduhang husto ang hangin sang imo goma o kung tire pressure. Sa husto nga tire pressure, makakinot ka sang hindi magnubo sa 200 pesos kada bulan sa imo kotse. Kag hindi naman magnubo sa 700 pesos kada bulan sa truck. Ininga Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 29 to April 4, 2026. Sa Abril 5, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Easter Sunday Mass nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyat tandugon ang kasing-kasing sa mga lideres sang warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights sa bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Tunghayan ang makabuluhang buhay ni Jesus mula sa kanyang kapanganakan, mga himala at pangangaral hanggang sa kanyang dakilang sakripisyo sa krus. Damhin ang kwento ng pag-ibig, pananampalataya at pag-asa na nagbigay liwanag sa buong sangkatauhan. Ngayong Semana Santa, balikan ang buhay at muling pagkabuhay ni Jesus. Buhay ni Jesus. Panoorin ngayong Semana Santa dito sa Bombo Radio sa araw ng Biyernes. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo.
Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B-vitamins ang importante. 2 minutos na nakalikad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Buwas galing adlaw sa aton sa mga kabombo inyo mabatian kag inyo malantaw sa Facebook Live YouTube channel. Mabatian nyo man sa bahin karon sang inyo sining mga transistor radio, no, ang dramang Genesis sa aton sining mga kauturan sa bahin niya sa Facebook Live. Mas mangin na mayong inyo sining pagpamati dala paglantaw kay man na may ara kita sang video production nga patigayon, no, patigayon sang Bombo Radio Philippines, no, sa aton sining mga kasimanwa. So inyo sining makitaan, malantawan kag mabatian buwas na sini iyang adlaw sa aton sining mga kabombo. Same as with sa dramang Jesus, no, sa aton sining mga kabombo, no, mabatian nyo man sa inyong mga transistor radio sa Gyapon, and of course inyo man sining malantawan sa bahin karon sa Facebook Live and YouTube channel sa Bombo Radio Iloilo. Kay may ara na ini siya sa video presentation man sa aton sining karon niya nga mga kasimanwa samtang kamo ang pamati, nagalantaw, lakip na sini sa inyo man nga pamalandong sa aton sinikaron iya nga mga kauturan. 34 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. Check naman this time si Bombo Paulina Piliora ini may kantanan sa pagpasiguro sa Provincial Task Force on Road Safety, no, ang mangin malinong matawhay kag safety para sa mga biyahero ang mga dalanon na sabay naman iya sa probinsya karon sang Iloilo. Check ko naman si Bombo Pauline Piliora sa iya sining follow-up report. Bombo Pao, sa report, please go ahead. Naka-blue alert status subong Semana Santa ang tanan nga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Offices o kon MDRMOs sa probinsya sang Iloilo. Ini kasunod man sang mando sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, and suno man diri or sa interview man diri sang Bombo Radio kay retired Colonel Cornelius Salinas ang head sang PDRRMO. Iadrigin pahayag nga ini ang ginpatuman agud nga mamonitor ang mga lugar nga may mga high population density, most especially subong may ara sa mga event kadungan man diri sang Quaresma, most especially sa Biyernes Santo o kon Good Friday. Kapre sabi may nagabisita iban sa Agony Hill sa Limudjan, may mga aktibidades man diri agud nga i-obserbar ang Semana Santa or ang crucifixion man diri ni Jesucristo, no, subong Holy Week Bombacham. So in order no nga ma-monitor ini sila maayo sang aton nga mga personnel or sang PDRMO patigayon ini sila or ginpasaka ini sa or ginbatak sa blue alert status ang mga MDRMOs. So i-expect nga every mga areas, most especially mga terminals kay tidiragid ang mga high population density dere or madamo diri sang mga kauturan naton nga nagagwa sulod may ara sang MDRMOs or MDRMOs personnel man diri Bombacham nga nagka-assign or nagka-deploy diri sa area, most especially may mga first aid nga stations, and aside from that nag-encourage man diri or may ara man sa mga private volunteer groups nga nagabuyilog man diri sa pagbantay, pagmonitor man diri sang mga areas sa probinsya sang Iloilo. So aside from that no naka-alerto man diri santo sa Executive Order 111 ni Governor Arthur Defensor Jr. may-ari ini sang Provincial Task Force on Road Safety. So ang under sini nga mga national government agencies ang Bureau of Fire Protection, ang LTFRB, ang Land Transportation Office, ang Highway Patrol Group, ara man ang Iloilo Police Provincial Office, MDRMO,
bambat siyam kag ang PDRMO composite team lang niya ang PDRMO, but then ginalakipan ini sang mga dalagko no nga mga national agencies, sila ining magapatuman man sang road safety, especially sa probinsya sang Iloilo, agud to make sure nga tayuyon smooth ang flow dari sang mga salakyan kag luwas ini sa katalagman kay tiam mo gini madamo sa mga pribado man nga mga salakyan or pampubliko man diri nga salakyan nga ginaakopar balabang botsam nga kung may mga kaladtuan, so gina remind ang general public, ang mga motorista nga mahinalungon gid sa dalanon dari ari ini LTO kag ang HPG nato nga nagabantay man. So ang aside from that, ining PDRMO nag-deploy na ini sila kagina sa mga terminals man diri to make sure nga naka-alerto man diri no ang pipila man diri ka mga personnel sa ginpanglawag diri nga Provincial Task Force on Road Safety Team Bombatsami. Ipabati bala naton ang ato ng interview kay Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Retired Colonel Cornelio Salinas. Una, nag-declare kita sang blue alert status so that nga ang high population density event naton such as mga in observance of the Holy Week, kinanglan nga aton mga MDR Rimos are on the alert, i-monitor nila ang activity sa ilang mga kabanuhanan, kag may medical responders or may emergency responders sila nga on standby para nga kung ano man ang mga sitwasyon nga dapat nila respondihan, ara gid ang ila pwersa. Inactivate na naton ang tanan nga MDR Rimos naton to include their volunteer groups, no, to include the private volunteer groups nila nga magamit nila sa sininga in the observance of the Holy Week. Do we may gina-expect kita nga mga risk subong Colonel given nga ti madamo sang mabisita especially Alimodjan, Barotac Nuevo? Una, ang aton Provincial Task Force on Road Safety gina-activate man naton to include no ang aton traffic management, awareness ang aton mga commuters kag aton mga drivers no to ensure nga malikawan naton ang mga vehicular accidents. And sa mga terminals man naton jointly with the Bureau of Fire Protection Iloilo kag Provincial Disaster Risk Reduction Management Office personnel under ina sa aton Provincial Task Force on Road Safety, magalibot man sila sa aton mga terminals no mag-set up sila sa first aid station no. Then masaylo-saylo na sila sa mga terminals no kung ano man ang ila medical assistance nga mahimo, kag mag-assessment sila no sa aton mga commuters riding public, sa aton mga drivers kung anong mahatag nga mabulig sa aton first aid station. Ang Provincial Task Force on Road Safety no part ina siya sa Executive Order 111 ni Governor. Tapos ang membership ya sina sa law enforcement naton, una is Land Transportation Office, LTFRB, Highway Patrol Group, Iloilo Police Provincial Office, ang MDR Rimos naton, Provincial Disaster Risk Reduction Management Offices naton, ang Bureau of Fire Protection. No, these are the national agencies nga magasuporta sa mga Iloilo Provincial Government departments nga ara sa Provincial Task Force on Road Safety. Ang pinaka-objective niya sini is the whole of the province approach, no, utilizing national agencies kag provincial offices ng provincial government to ensure public safety in the road network sa probinsya sa Iloilo. Bombatsam si Retired Colonel Cornelio Salinas ang head sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. So until halin sang April 1 subong adlaw to April 5 pa ini sila Domingong adlaw Easter Sunday nagka blue alert status ining aton PDRMC. So tanan na diri no pati na diring mga MDRMOs naton sa probinsya man sang Iloilo and kagina man no sang agaw. So ang ila diri nga places na gin-deploy or naka-deploy diri ang mga personnel lakip na diri ang pila naton ka mga responders is sa bahin sang New Ceres Bus Terminal sa Tagbak Haro, Iloilo City, may ara man sa Muhon Terminal, Villa, Iloilo City, and at the same time may ara man sa Tagbak Terminal sa Tagbak Haro, Iloilo City, People's Terminal Ungka Haro,
Ceres Bus Terminal sa Tagbacaro kag New Ceres Terminal Tagbacaro, Iloilo City. So may mga drivers na ini sila and kagina pa ni sang aga no nag-depart sila by 7:30 AM and makita ini sila nga nakahamtang dira Bombocham kag i-monitor man diri ang area kag from time to time may mga situational report na sila nga ihaboy man diri sa PDRMC ang mga MDRMOs naton to make sure nga safe and secure ang aton diri nga mga kaunturan, especially ang mga traveling individuals Bombocham sa tion diri subong sang Semana Santa. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Iloilo. Thank you so much, Bombo Pauline Piliora, sa imo siniiyang follow-up report. Isa man ini sa mga bagay karon nga ginapasigurado sa aton siniiyang gobyerno ining makapadulong no sa tagsa sini ka destinasyon aton sini nga mga kasimanwa diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo kag kon sa Chimpo iya nga mayara sang pamangkutan pangayuan assistance may padulungan ini sila bangod man sa sining deployment karon sa bahin niya sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Ini ang Bombohanay sa Udto diri sa Bombo Radio Iloilo. 44 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby kay ari na karon sa aton sining live studio. Isa sa aton sining daily draw winners sa Buena Mano Salvo Year 20 promo. Buena Mano Salvo. Nakarating ang ating daily winner. Heto siya. Alright, ari karon sa aton sining stasyon diri sa live studio aton sining winner. Tay sino gani mo ngalan tay? Ako si Mario Baco. Mario Baco ba bago ko lang ginlawag? Ari pa niyo, imong sining ngalan Mario Baco, taga Zone 5 Boulevard, distrito sa Molo. Ang iya sining proof of purchase, Universal Robina Corporation, 65 years old, taga barangay or taga Zone 5 Barangay Boulevard, Mulo. Ti, kumusta ikaw, Subong tay? Sa Subong, medyo maayo naman Medyo maayo naman, ti. Sino pa malain sa pamatsang gabi, makauyat ka 1,000 pesos? Oo, ara na. Ara na 1,000. Liyog ako ang isip, abi tay Mario. Okay, sige. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. 1,000 pesos? Ano ni tay Mario ang 1,000 pesos? Bakal ko rin sa akong nga maintenance, bulong ko maintenance. Kag dugang purchase para magdaog ako liwat. Magdaog ikaw liwat. May nag-relate kay tay Mario. Anyway, tay Mario, i-check pagid ang imo sini nga balde, nga balor 1,000 man. Ang unod sa nga balde mo sina, liyog nga kulantaw kung kumplito. Abi kay ang imo sini nga balde, anong unod? Are may isa ka box galang MX3 kag duha ka box ang Rinsink nga vitamins kag isa ka palabok kag duha ka kumiya abihon. Wow, ti kumplito tay? Kumplito Kumplito. Sige, pabalaaman to ang daha ang imo sini nga mga Kasimariotos Boulevard nga bala sila nga ti ari ko diri subong sa Bombo Radio, mabatian nyo ko na sa mga radyo nyo, malantawan nyo ako sa Facebook Live kag sa YouTube channel, pasakop naman kamo para nga parehas ko, makasaka man kamo di sa Bombo Radio kag mabaton sa premyo. Sige. Sa mga amiguhan ko da sa Barangay Boulevard, Zone 5 Barangay Boulevard, ginagda ko kamo mag-intra man diri sa Bombo Radio kag Star FM sa ilang promo nga Buena Mano Salvo Year 20 promo. Kabay pa nga magdaog pa kamo, maka-intra kamo magdaog man kamo. Makita nyo na to di Subong sa Facebook. Ti medyo po live, medyo po sa Mariang itaon gid si Tatay Mario. All right, Basta Radio Bombo Star FM. It's all for you. Wow ka na, Miguel Isang Star FM. Agoy, maka-draw kami. Galing na tapos na kami sa distrito. Nasa Luzon ang mga barangay draw kay Mapamulo Boulevard tabla. Ay damo tumayo manug kantag litay. Sige, Sige, kita kita. Congratulations. Salawat. Thank you again and congratulations sa kay Mr. Mario Baco. Sang Zone 5 Barangay Boulevard sa distrito iya sang Molo. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Nagapamati kamo sa Bombohanay sa Udto.
Standby sa kay Bombo Krill Miliesa. I-check na to ng sining follow-up report. Inimay kang tanan man niya sa mga unit sang van sa Tagbak Terminal. Posible nga mabuhinan kasunod sang nagapadayon sining pagtaas sang presyo sang gatong mga biyahe sa nasambit nga terminal. So mga Semana Santa, way man kuno sang pagbago. Check naton ang linya ni Bombo Krill Miliesa. Bombo Krill sa report, please go ahead. Posible nga mabuhinan ang mga units sang van nga nagabiyahe sa Tagbak Terminal Haro kasunod man sa nagaparayon nga pagtimbuo kasang presyo sang gatong. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Paul Peñaver, dispatcher sa nasambit nga terminal, iya diri ginpahayag nga nagapanglalain man ang mga driver sang van sa pagtaas no sang gatong, ilabi na nga maiwat man ang mga pasahero. Suno sa iya, kung nagligad kano nagalabot pa pulo ang biyahe or ang trip sang kada van, subong nagalabot na lang kanu ini 6 tubtub 7 kada araw, kada adlaw ang ila diri nga trip no o kon biyahe bangod man nga wala na kuno gina biyahe sang mga van ang ila man diri bangod nga especially kung mahibaluan ba lang nga kulang or gamay ang pasahero, wala na ini sila kanu nagapaadto pabalik man abi halin sa Iloilo City pakadto man sa probinsya nga ila diri nga destinasyon kay naga ano kanu ini siya nagabuhin sa gatong pag perde man sila sa ila nga kita. Pakayag niya nagalabot sa 18 ang maximum sang isa ka van apang kalabanan diri sa subong no wala gid ini kuno nagakapuno once nga magbiyahe na ang isa ka van, maiwat man kuno ang mga pasahero sa dalan nga padulong sa probinsya Bombo Champ, wala man mostly kuno may nagasakay bangod sa nagapadayon diri nga pagtaas ang gatong amuman ang maiwat gid nga pasahero, posible nga ti mabuhina na lang kano ang ilaman nga mga unit nga nagabiyahe, pero as of now wala pa man no gin-implementar ining pagbuhin sang unit, amo lang na ang ginalantaw nila ang posibilidad kung magsigi sa gihapon nga magtaas ang presyo sang gatong. Hinpahayag man ni Peñaver nga tinagpasaka naman sila sang pitihan sunod man diri no sa nagligad nga memorandum naging pagwa sa nga LTFRB apang hindi man sa gihapon kuno ini enough bangod tanan or halos tanan is apektado gid kag tanan nga kita nila no or halos half sang ila nga kita nagakadto na lang diri sa pagpatughong bangod nga mataas ang presyo sang gatong. Dugang pa niya diri subong nga Semana Santa wala sang pagbag-o sa ila diri nga schedule sang biyahe, normal trips sa gihapon ang mga UV Express no ining mga van sa bangin sang Tagbak Terminal kay ginahimo man nila kuno ini nga basi maga damo ang mga pasahero, ang volume sa mga pasahero kag diri sila makabawi-bawi man sang ilang man nga mga kita no kay kalabanan man subong nga nagapuruli nga mga individualis kaupod man dili ang ilang nga mga pamilya, so ang volume sang ini nga pasahero makabulig man sa ila para madugangan ang ilang man diri nga income. Yari ko patila naton ang naging interview sa nga Bombo Radio kay Paul Peñaver, ang dispatcher sa Tagbak Terminal Haro. Wala man pagpag Why man na mo tanan ng Limeri, Ruas, tapos ang San Rafael, Estancia. Amo na sa. Sir, so far kamusta ang mga pasahero diri sa bayan sang UV Express sir nga nagapauli man sa ilang probinsya? Sa nay kapon digid masako ang subasi subong adlaw kay doga batyagid man pasahero ka kamahal ka plite. Ano kaga ang driver gili gidoga batyagid bala. Tembes nga biyahe pa na sila mga tagpulo. May ara na lang do 6, 7 tungod lang ibando hindi man kakuan kay tawag kun wayo kam lang pasahero alin to perde man sa pagbalik bagid kung kulang pasahero mo perde gyapon. Amo na sa. Ang capacity sa isa ka UV Express sir pira sir ang maximum ninyo dire? 18 passengers. Oo. 19 including driver. So kisa hindi pa hindi sa mapuno. On sa mga may by hour may kada isa ka unit maybe halimbawa alas 9 dangat magwa sa alas 9 yung isa may ara lang sa 8 ano na kung isa pulo muna na pero kung mga Bernes Sabado nga tigpululi kay estudyante nga puno na sa. Pero along the way sir may nagasakay man abi sa inyo, hindi lang kuon nga diri lang halin sa terminal. Malaka kung sa mga bayan pang agyon sa highway malaka lang. Malaka diri lang gid ni kalabanan. Di wala man kamo nagpataas ang PT sir sang pagtaas. Why man kay why paman kuan sang LTFRB nga mga pasaka ka plite.
So ano gyapon sir ang PT naton regular kag student sir? Ang student 170, ang regular namon de 200. Nagligad na 180 lang na, pero ang ilagi na yang arit sa ilang nga taripa atong una nga nagsaka, ang pinakulim lang nga nagsaka, way man niya subong 208 na ginimo na 180 galing subong kay pero sa taripa na nalin na si LT Parbe. Pero subong nga imo na sa nga 200. Amo lang sa Japon, may sila nagkasaka. Regular na sir? Regular o. Estudyante, senior, 170. Sa limire na yang arit. Way lang kuya kabalo sa iban. Konti lang sa ruwas bala do 250 na. Tansya mo man, way mamagpasaka. Pero sir, sa inyo, man diri sa UV Express, sir, may mga ano man sa presyo sa gatong sa inyo diri, nagapang agoy man kita sa nagapadayon pagtaas niyo sir? Oo Duro ka batyagod eh. Kasi sa pila ka magsigi-sige na gani ba siguro ang number sa nga nagabiyahe ko basi ma-reduce pa na. Pero so far wala man. Way pa man subong, way pa. May gabiyahe pero kung depende kung may pasayro alin to eh. Kung wala ti iba na hindi na magsubol gudi pa kabalkan to di. Okay, pero clarification sa Semana Santa sir, wala sang pagbago sa pagbiyahe sir. Wala man, wala. Amo lang yan. Siya Paula Peñaver ang dispatcher sinasambit nga Terminal Bombo Trump ay nasa buong Semana Santa. As you mentioned, halos tanan sa mga terminals nato no nga ginapang sekyar diri is wala gid sila nagaha-cancel sang ilaman diri nga biyahe o kon mga trips man kiti ginalauman nila nga amo ini ang tsansa o kon oportunidad man sa ila nga maka-income sila sang dako Bombo Trump kiti madamo sang mga pasahero ang nagapauli sa ila tag sa kabalay sa probinsya Bombo Trump. Yes, temo man lang kung tanin ng tsansa nila galing kiti bangod man sa kamahalon sa nga presyo sa nga produktong petrolyo Bombokrel ti ekspektaron naton nga do medyo maginapiktado gin sining ila karon iyang nga kita sa bahin sa plitihan to 170 to 200 no nag-range ang plitihan student 150 or 170. Student is 170 Bombo Trump 170. and ara naman sa 200 ang regular no ang so, sa bahin lang inisang Limery Bombo Trump kati lain man ang ruta sa mga van. Nagadepende na sa ano abi sa distansya abi no kung sa diin ikaw padulong sa aton sini nga mga kabumbo but tiyan mo na mugining pangabuhi karon sa mga driver kung nagahinga mo ikaw nga maka income sang dako-dako no para man ngiti siyempre may ara ka sang matipon para man sa imo sini nga pangadlaw-adlaw o galing kiti sa karon kalabanan sa mga UV Express kani ang ginatughong man sini nila Bombokrel is diesel so hindi magin sila kalagas ang amo sila nga dako siguro ng income kay bangod sa kamahal sang presyo sa produktong petrolyo. Exactly, Bombo Trump am nagani ginalantaw na lang nila nga ti basi mabuhinan bala ang ilaman nga unit nga nagabiyahe diri kay ti ang isa gani ka van nagabiyahe na lang kano 6 to 7 trips do kadako bala ang buhin nga 3 ka trips hindi ka nakabalik kag ti dako na nga buhin sa imo man nga kita bala Bombo Trump subong nagataas ang presyo sang gatong ti kung para hindi ka no gid bala no sa isa ka driver man diri amo man ang gasto sa gatong mabuhinan na lang kano ang ilaman nga unit kag amo man bala nga ti nagadomino effect kay ti maskin pasahero hindi na mapuno ang isa ka van kung magwa siya sa iyaman nga trip Bombo Trump. Okay, iban siniti maskin pili hindi na lang na magbiyahe Bombokrel pero ang iban iya nga may mga salakyan ti nga kinanglan gid nila magpauli bili nila ay salakyan willing sila nga magplete na lang or magbayad sa transportation fare. So pa-diskarte na lang gid subong Bombo Trump no kay hindi man lang presyo sang gatong ang nagataas subong halos tanan. So mambalaan man naton nga kada individual no nga aton diri nga mga kabombo maski na na lang ang obrahon makadiskarte lang no nga makatipid diri or maka-save man kay halos tanan apektado kanti makita man nato si sitwasyon sa syudad subong Bombo Trump no nga halos wala sang may nagabiyahe nga mga modernized jeepney mga traditional jeepney naton diri kay mostly nakapauli naman sa
ilang mga probinsya kag given man nga wala balasang duty no ang aton diri nga mga government offices as well as man ang iban man diri nga mga agencies. So mostly siguro ang balik naman sinino is ang kita naman sa bahin sang mga probinsya no, sa mga jeep sa probinsya, mga tricycles sa probinsya. So dira naman sila makabawi-bawi kiti halos ang mga kabaton ng mga kabombo no nakapauli naman sa ilang nga probinsya. So mga bawi-bawi lang Bobo Champ ang kung diin sa ila diri ang makakita man sa nga dako kag di makabawi-bawi man no diri man sa gasto sa mga presyo sa nga gatong Bobo Champ. Pero ang hinablos ko bala, Bombo Krill, pauli gid siya. Ang mga classmates siya nagpalauli man. Kaya hindi magikuno budlay sila ilang transportation, abi? Ano, minasakyan mo Champ? Tiki lima ako anom ko ka hinablo sa Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry eskwela dito sa may Scotland. So siling lang kuno ilang sakyan, puli sila balikan pa Bubukrel. Ma-try man nato na Bombo Champ basi ma-recommend mo ng silhig nga na sa ato diri. Hamalo ko lang si Toto Hare kung makapauli siya. Parang pahulamon niya kasang niya sining Selhaig. Kag basi hindi pa sila out of stock basi mabuligan pa kita diri sa problema Bobo Champ. May duha ko ka hinablos sa Gryffindor, isa sa Slytherin, may isa o duha sa Ravenclaw kag tatlo sa Hufflepuff. Wow, that's good to know Bobo Champ. Kung hatagan ka scholarship din ka nga house abi may eskwela Bombo Krill or sa din ka nga house ayan mabilong man. Kung ikaw abi Bombo Champ maglantaw sa akon diin mo ko ibutang dabi Bombo Champ. Dili ta kay butang guro sa Ravenclaw. Sa ano nga qualification? Basta makita ko may ara ka nga sa strong personality. Gagagwa man ang luha mo from time to time but may strong personality ka. Ako dito man ko nakagi ko to eskwela duha ka sem. Wow. Nga duha lang ka sem mo sa. Duha lang ka sem kay daw advanced sabing learning pag hindi namon eh. Pero dito kuya sa sa house kuya sa Hufflepuff. Wow. Grabe na. Amo ni ang epekto sang mataas nga presyo sang gatong Bobo Champ. Kag bala mo naman amo ding epekto sang kung kay isabala ti medyo true testing naman kuno biplo fasting no parang ti siyempre mag healthy man ang lawas pero todo bisan paano ginakaya Kag balaan ko nga wala ka pa siguro ka pangapi Bobo Champ. Ari may standby ko diya nga kape ari sa tubang ko MX3 coffee ning ginabutang ko na diri Bombo Krill. O kag nagainom ako sang Rim Zinc vitamins. Maayo din na siya nga mga benefits sa lawas. Kita mo wala sang kakapoy. Inamahaw ko gimpaluto ko ang kumiya nga bihon. May bilin ko Bobo Champ. Ano pa yom-yoho mo man si Bombo Krill ba? Anyway, thank you again Bombo Krill. So, amo na ang mga latest updates no sa aton nga mga biyahe Bombo Champ sa buong Semana Santa. Ini si Bombo Krill Panisalis Melieza, ini si Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information, basta Radio Bombo. Salamat kita Bombo Krill Melieza. Bombo Radio Iloilo. Number 1! Amo na bala Bombo Chris ang mabatian mo nga petroleum expensive. Amo nang subong ang mga spell dito sa may Hogwarts expensive petroleum no sa aton sini nga mga kabubuti nagtupagin amakon mo sina sa aton sini mga kuturan pero ti amo na ay layo sila katama ya sa mga Pinoy. Amo na niya nga may mga krisis pero ti makayohom-yohom pagitaya no kun ang kilala ko pa ya noy
dapat ya ang stress among ma-stress sa aton, hindi kita magpa-stress bangod sa stress. Very good. Sige, sa aton sini nga mga kabombo, standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini mo lang mo ang kurman, bombot siya, mablanco over, gabilin sa imo. Sang mananay nga hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! His Excellency, Most Reverend Midifel B. Billones, D.D., Arsobispo sa Archdiocese of Haro, sa iya mensahe sa Semana Santa. This Holy Week, let me invite and summon you to enter the Paschal Mystery by partaking in the suffering, death, and resurrection of our Lord. For those who can harvest the power of the resurrection, one must share the suffering and be conformed to His death, as exhorted by the scriptures we read at the start in the Philippians. I invite you to enter the dynamics of suffering and step into the shoes of the Savior, walking the Via Crucis, the Via Dolorosa, by joining the procession, not watching from the sides. I invite you to enter the gruesome moment of death and see how relentless love changes everything, by taking time to go for silent meditation during Visita Iglesia, not jumping from one church to another in a hurry. I invite you to attend the complete Paschal Triduum and ponder on the transformative power of the resurrection. Finally, I invite you to insert your own pain, the apprehensions of the oil crisis, the problems at home, the emotional heartaches in relationships, and connect them all to that of Christ. Allow His love to fuse with your own, and therein discover hope and healing. When we do this, we become not only the extra in the story of salvation, nor spectators watching at the sideline. We become partakers of the mystery and recipients of its redeeming grace. Please pray with me this beautiful ancient prayer to be our guide during this Holy Week. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Maggamit sa mga energy efficient nga mga appliances agud makakinot sa kuryente. Ang simple nga pagkinot sa konsumo sang kuryente may dako nga kontribusyon sa pagpahagan-hagan sa operasyon sa mga planta nga nagagatong sang fossil fuels agud makaproduce ang enerhiya. Ang sobra nga paggamit sang fossil fuels ang may kontribusyon sa climate change. Kung magbakal sang appliances para sa sulod balay o kung sa opisina, mangonseho gid sa dealer kung sa diin ang mas makakinot sang kuryente. Makabulig man ini sa imo nga makakinot sa balayran sa kuryente. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang.
Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang kaadik sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Madasig bala nga nagakaguba ang imo appliances o nagakaponder ang suga sa imo balay o opisina? Basi kinahanglan mo na nga tsekyaron ang imo nga circuit breakers. Regular nga ipa-inspect ang circuit breakers sa imo balay o opisina. Kung masami nga nagatrip ang breaker, senyalis ini nga mahimo overloaded na ang circuit o may problema sa linya. Mangin alerto pirmi ang proactive maintenance nagabulig sa pagpalawig sang kabuhi sang imo appliances kag nagalikaw sa imo sa power issues. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and... The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa go sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 29 to April 4, 2026. Sa Abril 5, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Easter Sunday Mass nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyat tandugon ang kasing-kasing sa mga lideres sang warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang imo aircon temperature, mahimo ka nga makakinot sang tubtob at 300 pesos kada bulan. I-set ang aircon sa 24 degrees Celsius ang temperature setting o mas sobra pa, imbes nga 20 tubtob 22 degrees Celsius para makakinot sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill. Base ini sa 2.0 HP aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang estimate nakabase sa pagtuon, apang mahimo man ini nga magbag-o depende sa bilis ng kuryente kag sa kalawigon sang oras nga ginagamit ang aircon. Ang ika-4 nga pulong. Ele, lima sa tani, Diyos ko, nga kinpatumbayaan mo ako. 7 palabras, 7 ka pulong nga nagkawas sa bibig ni Ginoong Jesus antes ini mapatay sa krus.
Siete Palabras. Ang kabilugan, kag katumanan sang iya Diyos nun nga mensahe. Aton inihatagan sang kahulugan. Pinaagi sa live coverage sang Bombo Radio sa Siete Palabras. Direkta sa Haro Metropolitan Cathedral, Biyernes Santo, alas 12 sang udto. Siete Palabras. Diri lamang sa the number one and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Bombo Radio Philippines nagabuylog sa Krisyanong Katilingban sa pagpamalandong sa kasakit, kamatayon kag pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sining panahon sang Semana Santa. Bilang kabahin sang pagpamalandong, ang Bombo Radio Iloilo temporaryo nga madula sa kahanginan umpisa alas 3 sang hapon sa Biyernes Santo pagkatapos ang pagpalayag sang Siete Palabras. Kami liwat nga magabalik sa kahanginan sa pagserbisyo sa inyo sa Domingo sang pagkabanhaw. Madamo nga salamat sa inyo paghangop kag suporta. Basta Radio Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. May lain-lain nga pamaagi para makakinot sang gas kung magluto sa kusina. Isa na diri ang pagpreparar ng daan sang tanan nga mga panakot sa lutoon nga menu. Sa sini nga paagi, mangin diri-diretso ang pagluto. Mas marasig ang imo trabaho kag sigurado nga wala sang mauyang nga gas. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung magbutang sang pagkaon sa refrigerator, hindi magbutang nga bag-o pa lang naluto o mainit pa. Pabugnawaan na yung pagkaon antes taguon sa ref. Sa sini nga paagi, hindi maayawan ng fridge sa pagpabugnaw sang temperatura. Regular man nga i-defrost ang imo ref kag freezer. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. It's Holy Wednesday. This is Tita Regine. Welcome sa Saninga Palatuntunan. Kahapon lamang program. Brand new month. It's April 1st, 2026. And today, as we journey with Jesus to Calvary, aton ginadumdum nga sa sini nga adlaw, Holy Wednesday, nga ginatawag man nga Spy Wednesday or Silent Wednesday, si Jesus ang ginbetray ni Judas. It marks the day kung sa diin si Judas Iscariot nag-conspire sa mga religious leaders agud i-betray si Jesus for 30 pieces of silver. Ini naga-highlight ang unfolding betrayal nga naga-lead sa pagkadakop kay Jesus nga sama-sami gina-interpretar as a quiet day of waiting bago ang mga hitabo sang Holy Thursday o kon Monday Thursday. Ang akon mainit kapag abi-abi sa inyo, mga kabombo. Again, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Padayon kita sa pagdulong sa inyo sa ating mga makalilingaw, mga very spiritually loaded nga mga gina-share diri sa aton nga mga letter senders and kamo man dira basi may aram ang mga luyag nga i-share diri sa kahapon lamang program. Pwede gid na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info
o konsulasyon ng inyong mga kasaysayan and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ang ato ng bahanon para sa inyo tanan, and this is from Kimberly De Leon. No batteries required. Good afternoon. Welcome sa KLP. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required.
beautiful song from Kimberly De Leon, No Batteries Required. Alas 2:22 ang ating oras. Pampabuenas kita. We have a special draw winner sa ating promo on its third week, Buena Mano Salvo Year 20. Narito ang nanalo ng special prize ng Bombo 60th Anniversary Exclusive Edition na AM/FM Transistor Radio plus 500 pesos cash. Yes, we have our special draw winner. So sa nga hapon, third winner also for the day. Nagahulat ang 500 pesos nga cash and the limited edition nga radio courtesy isang Bombo Radio waay nalansang sa isa lang ka estasyon. Kung taga-Molo ikaw, may tsansa nga ikaw ini. Congratulations sa isa ka participant nga taga-Molo. Nabunutan ang iyang ngalan sa presensya sa aton nga FDA representative si Gladys May Sanchez. 40 years old, naglakip sang URC products. Ang aton nga winner si Maria Corazon Hudillasin. Maria Corazon Hudillasin sang North Fundidor, Molo, Iloilo City. Ikaw ang aton nga special draw winner para sa sining hapon. Ari na diri ang imong premyo special edition nga radyo 60th anniversary nga edisyon sang Bombo AM/FM. Wala na lansang sa isa lang ka estasyon. And of course, may 500 pesos nga cash pa ikaw nga pagabatunon, so palihog kadto ka na diri. Sa liwat, Maria Corazon Hudillasin sa North Fundidor, Molo, Iloilo City. And balik kita sa pagdulong sa mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. Again, ang akon mainit kapag welcome sa inyo tanan sa mainit man nga kahaponanon. It's April 1, 2026, Holy Wednesday. And we have this binalaybay coming from Dr. Jerry Daclod, ang tigulo, ang pasyon ni Jesucristo. Lamharom kag ambungan nga tawo lamang umulhot sa disyerto. Gintawag Mesaya o kon propeta. Si Jesus ang ngalan niya. Nagbatas, nagpanglakaton sa Galilee sadto nga panahon. Tubtob sa Ehipto kag Nazareth. Natung-an sinlangan nga tama kay init. Si Jesus makagagahom nga tinagna. Kay Moses siya mas sobra. Bisan pa kay Haring David, siya lamang wala nagsugid. Siya sang tanan palangga, kag idolo, ginsunod sang mga tawo. Dalangpan sa mga balatianon, tinuga nga manunubos naton. Samtang halin sa natungan, umulhot naman si Juan, lamang dugos kag mga apan, nagapian sang iya nga tiyan. Si Jesus iya ginbunyagan sa matinaw nga sugba sang Jordan. Gilayon humawa ang kalangitan, Espiritu sang Diyos, dagway, pating nakitaan. Kapatan kagabi, kagadlaw, si Jesus wala kinanan, bisan hilaw. Ginsulay, apang wala gid madala sa mga, or ginsulay, apang wala gid madala sa mga limbong sangyawa sa iya. Naglatas pabalik sa Galilee, kag sadto nagsugod sa pagwali. Paghinulsol, mayong balita, ginpalapta, pagabot sang Diyos, malapit na. Lamang do nagaistorya sa mga tawo kung magwali siya, duna nga kinaiya, nabantugan, ginapamatian sang tanan. Naagyan si Andres kag Pedro, ginhimo mangingisda sang tawo. Sumunod si Juan kag Jaime, mga butanan nga kabataan ni Zebedee. Ginpaayo ni Jesus ang may balatian, ginbuhi ang mga nagtaliwan. Bisan ang hangin kag kadagatan, masulhay sa iya nagatuman.
Sa ibabaw sa mabalod nga dagat, mamag-an nga nagalutaw, nagalakat, nagpapati sa mga disipulo nga siya hindi anak sang tao. Sa atubang sa mga disipulo niya, ginpakot ang matabo sa iya. Kuno sa Jerusalem, siya paghukman sang madamo nga gintutunan. Sa bukid, nagbaylo iya kaugalingon, si Moses kag Elijah na sugilanon. Guya nagasubong sang adlaw, kag panapton niya sa pagkasilaw. Si Jesus sa Jerusalem, sumulod Domingo, sinugata sa madamo nga tawo, may mga palaspas nagsinggitan, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Pagdayon niya sa kadak-an sang templo, nagsala ang mga tawo didto. Ginpamangkot ang iya otoridad, gintakos ang iya kapasidad. Si Jesus namulong ang Diyos palanggaon sa kalag, panumduman, kag tagipusoon. Subong man nga palanggaon, mga kaingod, subong sang kaugalingon. Sa paghimbon, mga tawo kay Caiphas, pilak ginhatag sa kailo nga Judas, nga tagtuman lamang sang tinagna, kag ginabasol, tubtub panahon ta. Sa katapusan nga panihapon sadto, upod kay Jesus ang mga disipulo, tinapay ginkaon ni Jesus bilang lawas, bino, dugo sang kasugtanan, kasalanan, taghugas. Nangamuyo si Jesus sa Getsemani, bumalik si Judas kag mga Hudeyo sang gabi. Sa gilayon, si Jesus ginhalukan, mga disipulo sadto nagdinalagan. Kay Pilato, si Jesus ginpaatubang, pananaw, si Jesus wala kasalanan. Kamot ni Pilato, iya ginhugasan. Sa mga tawo, si Jesus gintugyan. Mabugat nga krus, kay Jesus ginpapasan, sa Golgotha siya ginlansang. Nasulat sa ibabaw sang iya ulo, Jesus, hari sa mga Hudeyo. Sa ikasyam nga oras, siya nagsinggitan, Diyos ko, nga imo ako ginpabayan. Sang si Jesus, ginhawa na dulaan, naguyog ang bilog nga kalibutan. Pagligad ikatlo sadto nga adlaw, sa lulubngan si Jesus na banhaw, ang sa amay bugos nga gahom, sa iya lubos nga ginpaagom. Ginbilin ang mga kaupdanan bilang disipulo sang kapungsuran, tagbunyag sa mga tumuluo, sa ngalan sang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Kumayab si Jesus palangit sa gilayon, sa tuo sang Amay, naglingkod nayon. Panahon maabot, nga iya balikan, mga buhi, kag namatay, iya husgahan. Busa, magkinalipay ang mga tawo, dili magtangis o kung magkahanusbo, tungod sa kay Jesus nga kamatayon, gintubos ang mga kasalanan nato. Ginsulat ni Dr. Jerry Daclod Biona, Tumuluo. Ang pasyon ni Jesus, ang istorya sa iyang kabuhi is passion, His death, and His resurrection. Kagamoy na ang aton nga ginaobserbar sa sininga Semana Santa. Madaming nga salamat for sharing this with us. Ang imo nga binalaybay, Dr. Jerry Daclod Biona. Oras naton, it is now 2:29. Magapanambalik ang KLP pagkatapos ng pila ang mga importante ng mga pahibalo. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agod gamiton sa bilog nga adlaw agod indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom, antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya.
Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dayon nagsiling ang Dios. Mahimo kita sang tawo nga kaanggid sa aton. Magagahom sila sa tanan nga klase sa mga sapat, ang nagalangoy, ang nagalupad, ang nagalakat, kag ang nagakamang. Gani gintugas ang Dios ang tawo, lalaki kag babayi nga kaanggid sa iya, kag ginbendisyonan niya sila nga nagasiling, magmuad kamo kag magdamo agod ang inyo mga kaliwat, magalapta kag magagahom sa kalibutan, kag gamhan ninyo ang tanan nga mga sapat. Ang Bombo Radio Philippines nagabuylog sa Kristiyanong katilingban sa pagpamalandong sa kasakit, kamatayon kag pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sining panahon sang Semana Santa. Bilang kabahin sang pagpamalandong, ang Bombo Radio Iloilo temporaryo nga madula sa kahanginan, umpisa alas 3 sang hapon sa Biyernes Santo, pagkatapos ang pagpalayag sang 7 palabras. Kami liwat nga magabalik sa kahanginan sa pagserbisyo sa inyo sa Domingo sang pagkabanhaw. Madamo nga salamat sa inyo paghangop kag suporta. Basta Radio, Bombo! Siguruha nga estable ang grounding sang mga kuryente sa imo panimalay. Ang estable nga grounding nagahatag sang proteksyon sa sensitibo nga electrical equipment sa imo balay batok sa golpeada nga surge sang kuryente kag sang pagpangilat. Kung magpatigayo naman sang home repairs, magpaninlo sa gutters o mag-harvest sa mga prutas sa malapit sa mga linya sang kuryente. Magtangla gid sa imo uluhan nga indi mo ini matandog. Kung magamit sang hagdan, ipalayo ini sang indi magnubo sa 10 meters sa lin sa mga overhead lines. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala na... Padayon kita sa pagdalo sa inyo sa mga istorya. Isunod ta ang sulat ni Mia sang Bingawan, may episode Penitensya sa Semana Santa. Dear Inday Regine. Mainit nga hapon sa inyo tanan, ilabinagid, kinagasaulog kita sa Semana Santa. Sa wala pa ako kabuylo in the Regine, tamyawon ko anay si Lola Amparing sa malipayon nga kaadlawan sa ika-97 nga pagsukat. Lola Amparing, kabay pa nga 5 na kakutsara ang kaon mo nga kanon para malambada kita hasta magabi. Birthday man ni Lolo Dencio sa Abril 18. Lolo Dencio, wish ko nga tagan ka pa sa mga energy ka good health para makalagaw-lagaw ka pa sa tiyenda. Sa batch 22 KLP Writers, tamyawan ko man, Sanday Jesusa, Miss G, ex-princess, Ma'am Inbi, Nanay Del, Miss Deo Samputotan, Joy, student mom. Proud gid ako sa grupo namon, kay halos kada adlaw may stories gid sila nga napadala. Happy man ako sa mabatian ko ang mga stories ni Doc Jerry Biona. Thanks, Doc. Madamo gid ako natun-an sa imo. Padayon lang. Sa gihapon, ini si Mia sang Bingawan, Iloilo. In the Regine, kay Semana Santa subong, ginahambalan kita nga magpuasa.
Siling ko hindi ako iya magpuasa, kay kung hindi ako magkaon, wala ako iya energy. Pwede nga ang magpuasa, inang damol ang mga sapay, bilbil, buyon, tambok, kag sebo, pwede sila lang. Pero kung Biyernes Santo, wala gid man ako iya gakaon karne, isda kag utan lang ako nakaon. So sa balod kami nag-estar, ang palibot ko damo tanom. Nga bisan hindi ka magbakal, makakaon ka gid. May lubi, saging, langka, atis, Indian mango, etc. Damo man katanumutan sa palibot, kay malapit kami sa Tigom River. Kung Semana Santa, ara lang kami sa balay, kag wala kami nagalagaw. Ang mga kabataan sa palibot, gatilipo na sila sa kilid kabalay, kag magpanguha Indian mango. Mga pulo na sila kabilog, tag isa ka balde ila Indian mango. Ginapanitan nila tingob, slice, kag butangan patis, asin, kag katumbalan. Napanilagan ko sila, may ara sila leader, kay kinahanglan, ante sila magkaon, manghuga sila sang ilakamot. Nagainistorya na sila nga malingaw kaman kapamati. Ang nagabangka ka istorya, si Joven, mga 7 ka tuig ang edad. Masadya sila kay nagakiniladlaw nga ang mga istorya wala man sa libro, kag that time hindi pa man sila kahibalo magbasa. Siguro sa palaton-laton lang nga istorya, kag wala pa man cellphone sang una. Amo ini Inday Regine ang istorya nila. Ang characters ng istorya, si Juan kag si Pedro. Si Juan, ginsugo ni tatay niya nga maninda, mabakal kamatis. So mapauli na si Juan, nawasak ang kamatis ni Juan nga nasulod sa plastic. Ginpulot ni Juan, pero hambal sa mga tao, Juan, hindi pagpuluta, kay dirty na ina. Wala man ni Juan ginpulot, kay dirty. Pauli na si Juan, sa nagapadulong si Juan sa ilabalay, nagasinggit ang mga tao. Juan, si tatay mo, nahulog sa lubi. Sabat ni Juan, babay Ida, dirty na ina. Si Pedro naman, ginsugo si Pedro ni tatay na mabakal battery ka radyo. Ginpadalaan 5 ka pesos. Gintaksi ni Pedro ang inugbakal battery. Pierde. Kagula na siya inugbakal. Naglibog ang ulo ni Pedro, kay basi bakulon siya ni tatay na, kay wala battery. Siling ni Juan, Pedro, makadto kita sa patio, kwaon ta ang bitsukoy kapatay, kag amo ina ihatag ta kay tatay mo. Kuno abi battery, kay dulom naman, hindi niya na ina makita. Paligiron ta lang sa abo, ang bitsukoy. Bala nyo na nino kung ano nga bitsukoy ang ginatungod nila. Well, kadto sila sa patio. Pag-abot nila sa balay nanda, hambal ni Pedro, tay, ari na battery. Dali man si tatay na takod sa radyo, kag paandaron. Pag-andar ka radyo, ibalik nyo ang bitsukoy ko. Kag nagkirinadlaw sila. Kag damo sila istorya, ang kaladlawan, Tita Regine. Kanami gali, kung wala sang gadgets, mga kabataan, kay maka-interact sila, makahampang, kag nagadevelop pa ang memorya nila. Kopya-kopya nilang istorya. Sample lang ina sang may mga photographic memory. Pero si Lolo Abraham, hindi lang siya photographic. Hindi ko pagsahon kung ano pagid ang isa nga gina-describe mo. Ako naman, nakitaan ko ang mga kabataan nga napabayaan lang kananay nila. Kaya kung hindi busy sa uma, busy katong its. Asus, mga bata, nagamurusinga lang sang taping. Halin sila sa taramnan, nagkaon sila kasandiya. Mga reject ina nga ginapakaon sa baka. Ti upod sanda ka mga baka nagakaon. Kay kung magpilit gani ang duga kasandiya sa guyam mo, kag mag-impon sa sipon, ti taping gid. Mga 5 years old below, mga anom sila siguro kabilog, ginhimusan ko sila bayo. Mga bayo ka anak ko nga daan. Mayo siguro, liguon ko sila. Kaya nami man tubig ko sa bomba,
Amo ina gani nga nagatilipon sila sa usaran ko. Kay kun mauhaw sila, dalagan lang sila sa bomba, mag-inom. Siling ko kay kumoy, moy, pun alabador, kiliguon ko sila. Hambal ni kumoy, tita, puwerti ila buling, nusnusi tita ka screen bag. Siling ko hindi lang, habunanta lang, kag nusnusan ka sibin. Ti, isa-isa ko sila ginligo, kag pailisan, butangan ka baby oil, mga buhok nila, kag pulbusan. Siling ko sa ila, pungko ka mo anay, bisan 5 lang ka minutos para mabatyagan nyo ang katinlo. Pungko man sila. Pag uli nila sa balay nanda, do hindi nakakilala si nanay nila. Ang mga bata naman, atong grupo nga nagakaon kay Indian Mango, naglisensya naman malakat, kay mga wat sila sa Star Apple. Pagbalik nila, may dala sila sa akon nga Star Apple. Kinawatan? Naglisensya kami ya tita. Hambal nila. Te, Inday Regine, amoy ina, akon nga penitensya, kon Biyernes Santo, sa balud pa kami nag-estar. Sa arena ang mga photo captions, unagid, si Lolo Dencio, sa atubang sang ilabalay nga nasunugan. Isa na lang kadupa, kag malabot ilabalay, sang kalayo. Let us show that picture, please. Si Lolo Dencio. Iniya, si Miss, hindi na. Yours truly, second from left, during our mangrove planting. Kagang isa pa ka picture, si Miss G. Yours truly, sa center, and Jesusa. Nagkilit anay naman kami. Guwapa siya gyapon si Miss G. Tanawa bala Rico. Hi Rico. Long time no here. So madami nga salamat. Sa liwat, si Mia. Sang Binggawan. Si Magdalena siya kano, pero hindi Si Mia siya. Sang Binggawan. Iloilo. Mia, salamat gid sa imong man nga gin-share diri about sa ginahimo mo nga penitensya during Holy Week sa didto ka pa sa may balod. And since you have mentioned about penitensya during Lenten season, may I remind everyone of the 3 main sacrifices during Lent. Ang 3 ka traditional pillars of Lent amo ang prayer o kon pagpangamuyo, fasting o kon pagpuwasa, kag almsgiving o kung paghatag sang limos or pagbuhat sang kaayuhan or doing good or charity. Pinaagi sa 3 ka pillars of Lent, nagapanglakaton kita agud makadevelop sang closer relationship sa aton nga Ginoo. Ang 3 pillars of Lent, amo niyang prayer, fasting, and almsgiving, amo niyang mga foundational practices nga nagagiya sa aton through this penitential season. Nagabulig ini sa aton para makafocus sa aton nga spiritual lives, drawing us closer to God and to one another. Ang pagpangamuyo, nagadugang sang aton nga connection sa Dios, allowing us to reflect sa iya mga pulong kag plano para sa aton nga kabuhi. Fasting naman is the voluntary abstinence from certain foods or pleasures, a physical expression sa aton nga spiritual desire for God's presence over worldly things. Kaya almsgiving involves giving to those in need, reflecting Jesus' call to care for the poor and the marginalized. So, ang paghimo naton sinino, ang pagsunod sa 3 pillars of Lent, maka-transform sa aton nga spiritual lives. Prayer brings us closer to God, fasting strengthens our will and dependence on God, and almsgiving opens our hearts to the needs of others. So, lulupod kita, or lulupod ang tanan nga ini, ang 3 nga ini, nagapreparar ini sa aton sa pag-celebrate naton sang pagkabanhaw ni Jesus with a renewed sense of joy and gratitude.
Madamo inyo salamat sa imo, sa liwat na Mia, sa imo gin-share sa amon this Holy Wednesday, ginatiguluhan mo penitensya. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bangod sa mataas nga bill sa kuryente, may mga panimalay kag opisina nga nagagamit sang solar. Isa ini ka maayo nga investment gani indi pagtuguti nga ini ang mausik. Antes magpatakod sang solar facility, siguraduha nga safe ang imo solar installation na pinaagi sa pagkuha lang sang mga lehitimo nga suppliers. Likaw sa desgrasya, likaw sa budol kag sigurado nga tipid sa kuryente. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert. Magkita sa sulat ni Lolo Abraham, Dearest Inday Regine. So, itong September 13, 2009, napatay ang bayaw ni nanay sa malapit nga hospital sa Iloilo City. Ara ako sa supermarket, nagainom kape sa lata sa isa ka gatas. Alas 7 sang aga, may itong nga alibangbang. Dako, naghapon sa lamesa ko. Sa left side ko ayon, so kinulbaan ako, pero naglupad man dayon. May isa ka tawo, nagkadto sa akon, nagambal siya, Abraham, makadto kita sa malayo nga probinsya sa norte ayon, kaya ang aton tiyo napatay. Bayaw ni Nanay Inday. Maupod ka? Sa isip ko, wala akong maayo nga bayo, kag pantalon kag sapatos. Upod niya iya asawa, taga Negro sila. Nag-text base sa iya ang amon mga pakaisa. Ako wala ako cellphone sa panahon ngayon. Ulaton ko pa ya nga magbarato. So ginhatag ko ang uga nga bukaw sa isa ka tawo nga kilala ko, siya na lang mabaligya. Inday, may taxi sa Tabok nagahulat, so sakay kami nga tatlo. Kag salamat sa mahal nga Diyos, maayo amon pagbiyahe. Kintagaan niya ako kamiseta, color blue. September 2009, mabalik na kami, 4 na kami sakay sa taxi. Ang pakaisa namon nga babae, sa patio lang siya nagkadto, sa kaluoy sa mahal nga Diyos, maayo ang amon pagbiyahe. Nagpanaog sa distrito ang amon pakaisa, kami makadto sa super, mapanyaga. Tapos tagaan ako kautod ko, 2,000 pesos. Matabok sila sa Bacolod City alas 5. Ako, mapauli ako sa San Joaquin. Abot ako 8:30 p.m., ako na lang isa ang pasahero. Sa Highland ako makadto. So panaog ako sa jeep, nagaulan. Naglubong ang ruweda ka jeep kaysa duta, ang garahe ka jeep, dira lang. So may flashlight ako, lighter isa lang, do buron pa ang siga. So hindi pa uso ang flashlight, gina-charge sa panahon nga ina. So lakat ako, nagulan, may kapote nga malapad, ginbakal ko sa super, 10 pesos. Madulom ang alagyan, hindi pa maayo ang dalan. Aran ako sa Highland, sa left side may duta, 10 feet ang taas. Minsan nag-landslide, kung non-stop ang ulan. Sa itong grade 1, ang anak ko nga lalaki, hindi maagyan ang Highland. Sa lowland kami nag-agi, upod iya mga classmates. Abot kami sa Banwa. Naglapaw ang taxi, 25 meters. Inday, namangkot-utod ko sa iba kung kilala nila ang napatay, hambal katawo, dira sa Taytay, panaog kamo sa lowland. 50 years, wala makakadto ang utod ko. Ako, December 1, 1976, nagbakasyon ako bangod sa babae nga taga Dueñas, Iloilo. Ang ginamention ko bala, naluyag ako sa iya. No, si Marian de la Riva, ang ihitsura. Sa itong bata pa si Marian.
sikat nga artista sa panahon ni ina. Mga 2025, nakita ko pa sa TV ang old movie nila ni Lito Lapid. Do may hawigid siya. So, inday nagbalik ang taxi sa tulay, panaog kami nga tatlo. Nag-text ang utod ko sa ila. Nag-abot tuwa namon kapakaisa nga lalaki. Sugat kami, may karosa sila, sakay kami, nga tatlo, 11:30 p.m. Abot kami sa ila balay. Huya gid ako, kay daan ang bayo ko, kag pantalon, kag wala ako sapatos. 12 p.m. naghanda, or 12 noon, naghanda sila panyaga, nagkaon kami tanan. Pagkagabi, panyapon, nagtulog ang mag-asawa, ako nagpulaw, hampang tong its or pusoy. Madamo mga bisita, perdi ako, ubos kwarta ko, benta ko sa pagbaligya bukaw-bukaw sa super. Pagkaaga, naligo ako. Tagaan ako kautod ko habon nga mahamot. Tapos ko, para nga maghamot man kuno ako. Later, nagbangon ako, pinaandar ko ang radyo sa bombo. May 2008 na, may news report. Ginabaha ang Haro. May bagyo nga Frank sa Pilipinas. Ang subas ang Haro, perte ang current. Wala akong makapanaog sa balay, baskog hangin kag ulan. Nagpamahaw ako isda nga bukaw-bukaw, pinamalhan. Nagpamati na lang ako sa Bombo Radyo Iloilo. 12 noon, nagpanyaga ako at the same time, bukaw-bukaw gyapon na nga pinamalhan. Tapos, tulog ako 5 p.m., bangon ako, wala na ang ulan. Malinong na. Panaog ako sa balay, sa railway ako nag-agi. Sa tong grade 1 ako, 1960, ginatawag sa mga tao, Bridge or River of River Kuhay. Pelikula ang naghahatag kalingawan sa mga tao. Patigayon sa soft drink company, dira pa sa may Molyoloni, kalapit naman nga baryo, so dira ako nakatanaw sa 1960. Ang story sa Thailand, sa nga panahon, colonial time, 100 years nag-away ang England kag France. Sugot ang England kag France, hindi nila sakupon ang Thailand sa World War II. Ginsakop sa mga Japanese Imperial Army ang Thailand. May mga soldado nga prisoners of war. Kung aga, ginapainitan sila, puti ila mga bayo, do pajama, laba ila mga bungot. Isa kagabi, may mga soldado sa idalom sang tulay. Nagasalom sa suba, ginabutangan nila dinamita ang haligi. Madulom. May isa ka soldado, ginaduot niya ang yadulunggan sa riles. Kung may train, nga nagapadulong, nagapanago sila. Ang mga pag-agis ng train, magbiyahe pa kadto sa Thailand. Ginpalupok ang dinamita ka detonator. Guba ang tulay, nga riles ang train. Pelikula sa 1960, diragin pagwa sa baryo, sa tupad sa amon baryo. So pag Baguio, France, sa 2008, 5 p.m., nagalapta ang mga basura, mga sagbot sa dalom, tumba ang mga loading, unloading ng mga salsalon nga signs at no parking signs sa Iloilo City. So abot ako sa Riverside, dira ako nagapasaan semento. December 31, 1976, 77 at 79. Tag-Jesentimos ang suhol. 6 p.m., balik ako sa distrito. Do wala tao ang city, kay bago lang naghalin ang Baguio Fra. So hasta na lang anay diri, madamo yun nga salamat sa liwat. This is Lolo Abraham. Si Lolo Abraham with a very vivid memory. Kay may mga tuig, may mga adlaw, may mga bulan, nga may mga petsa pa siya nga madumduman. So salamat yun sa imo, again share diri sa amon, Lolo Abraham, working ang aton nga mind, working ang aton nga brain. So keep on writing diri sa KLK. Madaming salamat sa liwat sa imo, Lolo Abraham. Magapanabalik ang kahapon lamang program pagkatapos sa pila ka mga importante ng mga pahibalo.
Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Masami ka bala nagasako kung magluto, ilabi na kung ang karne o kung isda nga imo inuglunod, ang frozen pa? Hinay-hinay lang kabombo. Ang frozen food, mas mahakog magkonsumo sang gas kung nakasala ang nasa kaldero. Inibangod madugay pa ini magtahaw kag mag-init, antes maluto. Gani siguraduha nga antes magluto, nakatahaw na nga daan ang isda, karne o kung iba pa nga frozen foods, antes iniisal ang sakalan. Ang wais sa kusina, makinot sa enerhiya. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo. Bombo, we also want to hear stories from you. So pwede yun ka maka-email ka mo sa inyong mga kasaysayan sa bombo_iloilo at bomboradio.info or sa gihapon ng mga seniors natin dira nga duyag nga sulaton lang ang ilang mga istorya. Pwedeng gid. Sulata ang mga kasaysayan ninyo and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa mga hindi makahalin sa balay, kag may mga ginapanglihog lang, ginapasalamatan tagid. Ang mga ginapanglihog nila nga mapisan man, nga magdulong sa mga sulat sa ato mga seniors diri. So salamat gid. Magasunod na ang mga masunod or ang mga dramas kada hapon tuyang Ermitanya Provincial Jail kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. See you next time sa gihapon. Ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.